á Sörlastaði þar sem að framöndan fimmgangur í meistaradeild ungmenna og topprætt í boði Bros, Miðás og Miklholts. Fyrsti knapp í braut Fanndís Helgadóttir og hún tilbúin hér þar í braut þegar kallið kemur. En framöndan 37 knappar í forkeppni við hlé svona í cirka þegar helmingurinn hefur lokið keppni og að sjálfsögðu sjoppan opin hérna fram í Andiri hjá henni Stebbu og hægt að fá þar á steinum ef einhver óskar. En eins og ég segi, við byrjum bara eftir rétt tæpar 2 mínútur. Já, eftir hest númer 20 gerum við stutt 10 mínútna hlé. En knapi númer 20 Unnur Erla, þannig að hún síðust fyrir hlé og Viktor Óli fyrstur eftir hlé. Já, við erum mætt hér að Sörlastöðum í Hafnarfirði. Benedikt Ólason heiti ég og mun lýsa fimmgangnum í meistaradeild ungmenna í dag. Ég verð bara einn í dag. Hann Hafþór félagi minn skildi mig eftir. Maður það bara takast á við þessa áskorun. Eins og ég sagði áðan, þá fimmgangur F1. Þar erum við að tala að við erum að ríða allar 5 gangtíðurnar. Og það sem þetta snýst náttúrulega að tölt og skeið að sjálfsögðu með tvöfalt vægi, þannig að það svona það sem skiptir mestu máli og við viljum fá gott 4-takta tölt og síðan strax inn í 2-takta og sveiðmikið skeið, þannig að það verður að ætlast til mikið af þessum krökkum sem mæta hér í dag. Það ríða eitt inn á einu og eru búin að hanna sitt prógram. Það verða 38 sem etja kappi hérna í dag og síðan verða riðin A og B úrslit að lokinum forkeppni. Þannig að það verður spennandi að sjá hvernig þetta fer. Þetta verður hörkukeppni, sýnist mér, allan þá á blaði. Það eru mikið af sterkum hestum hérna, reynslumiklum og góðum knöpum, þannig að ég spáði því að við munum sjá mikið af góðum sýningum. Þetta er glæsileg höll hérna sem að komin upp hérna. Ég nú reynsla á því að ríða hérna svolítið og þetta virkilega skemmtileg höll. Það svona og að sjálfsögðu frábær uppbytunaraðstöðu að sjá höllin með það að þá þurfum við að kalla fyrsta knappa í braut, en dómarar hér í dag frá vinstri séð upp í Árvendastúku Oddrún Ýr Sigurðardóttir, þá Guðmundur Snorri Ólason, Steindór Guðmundsson, Berglind Sveinsdóttir og Svanhvít Kristjánsdóttir. Og þá slær klukkan 11 og við fáum fyrsta knappa í braut. Það Sörlafélagin Fanndís Helgadóttir, situr fyrir afsakið, hún situr Sprota frá Vesturkoti. Og svo vil ég endilega biðja knappa að hjálpa okkur við það að láta þetta ganga vel og hratt fyrir sig. Ég ætla að biðja áhorfendur að setjast ekki í neðstu röðina við völlinn. En þarna hún komin, hún Fanndís meðan Sprota frá Vesturkoti 12 vetra brún stjörnóttan undan Álfarni frá Syðri Gegnishólum og stelpu frá Meðalfelli keppir fyrir Helgatún Hestaval. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þá fyrsti knappi mættur í braut. Þetta hún Fanndís Helga og Sproti frá Vesturkoti. Þetta virkilega farsætt par. Það búið að gera það gott í 5 gang og virkilega flott og byrjar hérna á bara hörku fínu tölti. Þau ríða hér á vaðið. Skemmtilega svona reistur hjá henni og svona skemmtileg stilling á þessu. Hann mætti kannski ganga betur í gegnum sig ef ég myndi, ef það eitthvað að sitja út á þetta. Og sí, hérna kemur svolítið erfið gangsketing upp í stökk sem að mun sennilega draga hann aðeins niður. Hún þarf að gera mikið
fyrir hestinn þarna en fer hérna bara inn í fínasta stökk. Það er eiginlega ótrúlegt hvað hann gengur vel á stökki þrátt fyrir þessa gangskiptingu út að hún hjálpaði henni klárlega ekki inn í þessa gangtegund. Hér kemur mikið betri gangskipting og inn í bara fínt brokk. Þetta er áferðarfallegt brokk. Það er hérna bara stöðugur hraði og hérna hesturinn er sáttur hjá henni. Það er bara að leysa þetta vel. Skemmtilega kveldur og skemmtileg yfirlín á honum. Það er hérna hringa sér fallega og gerir svona mikið úr sér. Já, ætla ég veðja að það komi skeið núna. Já. Svona hefði mátt teygja sig kannski aðeins betur inn í skeiðið. Var svona aðeins hár inn í því. Þessi er betri. Þetta var bara Þetta voru kannski aðeins erfiðleikar inn í bæði niðurtöku og niðurhægingu. Það er hérna, en hesturinn tók á því að skeiði þegar hann fann jafnvægið og gerði það vel. Það var svona útfærslu atriði sem kannski mun að draga það aðeins niður. Hann var hérna, þau voru ekki alveg kláraði saman hvernig það ætlaði að byrja inn í skeiðið og hérna síðan fer hann bara inn í þetta fína fet. Stikar vel. Mætti kannski taka, já, þetta er bara gott fet, hann mætti kannski svona, já, taka svona meiri stærri skref að framan. Hann hérna nær framfótaskrefinu vel með afturfótunum en hérna hann er ekkert mjög framtakamikill á framlöpunum. Þá er fyrsti knapi búinn. Takk fyrir þetta, Fanndís og Sproti. Takk fyrir þetta, kærlega. Þá ætlum við að fá einkunnir. En Fanndís og Sproti hafa hlotið 6,2, 6,2, 6,1, 6,6 og 6,3 gera 6,23. Þá er næst í braut Lilja Rún Sigurjónsdóttir. Hún er fáksfélagi. Hún situr djást frá Skógarnesi, 7 vetra brúna. Djásnurundan Hrannari frá Flugumýri 2 og Snotru frá Grenstanga og Lilja Rún keppir fyrir Miðás Miklholt. Vertu velkomin Lilja og gjörðu svo vel. Já, þá er Lilja Rún næst í braut. Hún situr hún að djást frá Skógarnesi. Þetta er sigurvegarinn síðan í fjórgang daginn. Þau byrja hér á tölti. Fer bara vel, það er góður taktur. Merin er bara sátt hjá henni og hérna það er ekkert verið að fara fram úr getu og hérna þetta er bara fallega riðið hjá henni. Það er svona skemmtilegt tölt. Mætti svona kannski vera aðeins hringaðri og kvöldari svona í yfirlínunni en virkilega fallegt bara. Fer síðan bara inn í þetta góða stökk. Það er hérna að vera með 5-gangsross sem er mikið vakurt og hérna að ríða síðan stökk innan hús. Það getur verið, það er flóknara heldur maður heldur sko. Hérna þær gera þetta bara vel. Bara síðan hérna inn í brokk. Stint og gott brokk. Það er hérna, já, bara framtaksmikið brokk. Það er svif í þessu og það er stinning og Lilja leysir þetta vel. Hún er að hjálpa meirinu vel gegnum þetta og hérna þær fara þetta bara virkilega fallega. Æja, en hann er á fet.
hérna vantar svona aðeins meiri framhugsun, svona mætti stika svolítið betur áfram og taka stærri skref. Þetta hérna bara meðalfett, það bara eins og ég segi, það mætti svona stika kannski betur og taka stærri skref og hérna, en þetta bara en hún róleg meirinn og tekur róleg skref, þannig að þetta það ekkert hægt að sitja út af þannig nema það bara til að fara í þessar hæstu hæðir sem við erum alltaf að tala að þá mætti hún kannski stika betur. Undirbýr hún sér hérna fyrir skeið. Úps. Þetta var svolítið erfið niðurtaka. Hérna, kannski hann var ekki alveg komin upp í stökk og þurfti að hjálpa henni svolítið mikið í þeirri gangskiptingu. Þessi niðurtaka betri og fer hérna inn í bara hreint skeið. Og hérna, svona þegar hann hægir á henni þá fer hún svolítið inn í tölt. En hérna... Takk fyrir þetta Lilja Rún og Djást. Og þá eru einkunnir næsta mál á dagskrá og svo hún Elín Ósk Óskarsdóttir næst í braut. Og það eru komnar einkunnir 5,3, 5,7, 4,5, 5,6 og 6,0 gera 5,53. Þá næst í braut Hornfirðingurinn Elín Ósk Óskarsdóttir. Hún situr hann Ími frá Blesastöðum 1A. Og Ímir 9 vetra gamall, hann móalottur að lit. Já, Lilja og Djást fara hér í 5,50. Þeir að taka misjafnt á henni á skeiði sem útskýrir misjafnar tölur. Eins og ég sagði áðan, þá þessi 5-gangur meistaradeildar ungmenna og topprættir í boði Bros, Miðás og Miklholts. Dómarar hér í dag Oddrún Ýr Sigurðardóttir, Guðmundur Snorri Ólason, Steindór Guðmundsson, Berglind Sveinsdóttir og Svanhvít Kristjánsdóttir. Hún að fá frá 4,5 niður í 0 fyrir skeið. Það sennilega einn dómari sem gefur henni bara, sem segir hún sé sennilega bara á tölti. Við bíðum enn eftir Elínu. Það blíða hjá okkur hér í dag. Það verður gaman að ríða út. Það mikið fótaburðarfæri. Það sennilega verður tekið mikið af söluvídeóum í dag. Ef ég væri með mikið af söluhrósum á húsi þá væri ég sennilega að gera það akkurat núna. Þetta akkurat færið í það. Og já, það veitingasala hérna fram í Andiri hjá henni Stebbu og þar hægt að fá hamborgara og súpu í hádeginu og ýmislegt annað góðgæti. Hvar hún? Já, hérna sjáum við hvernig leiðar hann á skeiði. Já, og þá kemur þriðja kall. Elín Ósk Óskarsdóttir. Það þannig í reglunum ef það kallað þrissunum og knappi mætir ekki braut þá fær hún ekki að ríða sitt prógram. Þannig að hún komin hér á síðasta séns. Mig grunar að þetta sé búið hjá henni. Það verið að gefa henni mikinn séns hér. Það á ekki að láta bíða svona eftir sér. Þetta ekki... Yfirdómari, hvað viltu bíða lengi? Nei, ok. Þá köllum við næsta knappa. Já, við býtum nú ég að fá einhver merki úr hurðinni. Þetta á ekki að gerast. Við erum hér í meistarild ungmenna og það á ekki að láta bíða svona eftir sér. Það knappar þurfa að passa þetta meira og hún... Þá vil ég endilega fara að sjá hana Elínu ríði braut eigi síðar en núna. Þarna kemur hún.
Hann Ýmir frá Blesastöðum 1A, 9 vetra Móalottur undan Ómi frá Kvistum og Dimmu frá Blesastöðum 1A og Elín Ós keppir fyrir Hestvít Lækjarbrekku. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, en hún mættir í braut, hún lét bíða svolítið eftir sér. Það hérna... En hún ætlar að byrja hér nær hurðinni. Ég ætla að veðja að sé eitthvað að gera með útfærslu á skeiðið og taka kannski fyrir sprettin í pluss 8. Einhver svona gruna það. Það svona pluss og mínus 8 sem þú ferð í 8 hurðinni, það sem hestarnir leita svona náttúrulega. En hún byrja hér á 12. Já, bara fínt 12. Þetta bara svona, já, áferða fallegt. Það fínn taktur og góður hraði. Það hrætt hér við áhorfendur sýnist mér. Já, þarna fannst fyrir mína parta fannst mér ekki vera mikill tvítaktur í þessu skeiði. Það var svolítið klárar skeiði hér og setur hann síðan upp í stökk. Bara inn í fínt stökk. Þetta er bara svona áferðarfallegt stökk. Það fínn hraði og hestur. Sjálfsögðu mætti kannski aðeins vera meira svif og hérna svona aðeins framhærra en bara fínt. Fín gangsýting niður í brokk sem leiðir að bara góðu brokki. Það svona, þetta jafn hraði og hérna tvítakta brokk. Það mætti kannski vera aðeins meira svif. Hún svona aðeins, já, hún fer meira, já, það vantar kannski, það kemur hérna. Betri hérna á þessari langlið. Svona aðeins að kinka kolli hjá henni og hérna. Fer hér inn í fett. Það vantar svona töluverða framhugsun í þetta fett. Það vantar að hesturinn stíki betur fram og taki stærri skref. Og svona þetta er svona full hægt líka. Það myndi sennilega hjálpa ef ég mætti veðja þá myndi ég halda að myndi hjálpa henni að feta í hinn áttina. Það sem hún að feta í 8 hurðinni og þá kemur svona náttúruleg framhugsun. Það að skána þetta fettið þegar það kemur inn í beygjuna. Þannig það bara að verða fínt. Það gott. Var svona aðeins lengi að koma sér inn í það. En það greinilega gott fett til. Þakka ykkur fyrir Elín Ósk og Ýmir. Þá Dagur Sigurðarsson næstur í braut. En einkunnir fyrir Elínu og Ými eru 5,5, 4,0, 4,2, 5,8 og 4,3 gera 4,67. Þá eins og ég sagði næstur hann Dagur Sigurðarsson, Geysisfélagi. Hann situr hann að nót frá Ásmundarstöðum 3. Nót hún 11 vetra gömul, brún að lit undan ömmu, stráki frá Ásmundarstöðum 3 og nótu frá Ásmundarstöðum. Vertu velkomin Dagur og gjörðu svo vel. Og Lilja Rós ætlar svo að vera tilbúin. Já, þá hann Dagur mættur í braut. Hann byrjar líka nær hurðinni. Það mikla pælingar sennilega út frá því.
knapar eru búin að leggja mikið í æfingar og hérna voru búin að pæla mikið í þessu. Byrjar hér á tölti. Kraftmiklu tölti, hann svona aðeins ójafnvægi gegnum fyrstu beygjuna. Sama hér. En þetta kraftmikið og fínn taktur og úps, aðeins hræddir við blómabottana. Tekur hér síðan brokk. Þetta steinn brokk. Það hérna, mætti vera kannski aðeins svona kveldar yfirlína sem að koma hér, sýnist mér. Það greinlega. Já, þetta gott brokk. Það svif og það stint og Dagur hjálpar henni vel. Hér kemur aðeins erfið gangtegund, allavega í byrjun. Það hérna, þetta já, þetta lítið fett, hann svona nærði eiginlega að vera á tölti heldur en fetið, þótt að fótaröðuna sjálfsög svo sama, en það vantar að róa hann niður og Dagur að reyna að hjálpa henni, en hérna þetta svona, já, það vantar að alla ró í þetta fett og hérna en þau koma hér inn í beygjuna og já, þarna kom lítið stökk. Dómarar gætu dæmt þetta sem rennsli. Ég gæti dottað í huga að það væri misjafn tölur að þetta væri dæmt að einhverjir að segja að hann hafi ekki tekið þessi 2 stökkskref sem þurftu, en bara gott og kraftmikið skeið, takturinn bara góður og hérna seinni spretturinn var bara virkilega góður. Klárar sýningunum á stökki. Þetta bara fínasta stökk. Leifir meir en að vera svona og fer örlítið hraðar heldur þeir sem eru búin að sýna hér í dag og hérna það greinlega hjálpar henni með svif og hérna. Takk fyrir þetta, Dagur og Nót, og mér láðist að segja það að hann Dagur keppir fyrir Kastalabrekku. Og þá hún Lilja Rós Jónsdóttir næst í braut. Og við erum bara að bíða eftir einkunnum. Þarna komu þær. Dagur og Nót hafa lotið 5,0, 4,6, 5,7, 5,7 og 5,5 gera 5,40. Já, þá hún Lilja Rós Jónsdóttir næst. Hún Brimfaxafélagi, situr Bensa frá Skipaskaga. Hann Bensi 16 vetra gamall, rauðstjörnóttur að lit. Undan aldri frá Brautarholti og Finnu frá Garðsá. Og Lilja keppir fyrir Grindjána. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þá nafnið komin í braut. Þetta eru þau Lilja Rós og Bensi frá Skipaskaga. Byrja hér á tölti. Upp á hægri, þetta fyrsta sýningin sennilega í dag upp á hægri. Rúlla þetta bara flott. Það svona, já, ef maður setur svona kannski örlítið spurningamerki á, hann skána nú hér töluvert en hérna, en þetta svona, já, það takturinn svona ekki alveg til staðar, hann svona aðeins inn og út, hann svona aðeins að rúlla upp á fótinn og hérna, og verður svona aðeins hliðstæður inn á milli. Já, hér fær hún bara 0 fyrir þennan sprett. Það hefur verið klókt hjá henni þarna bara að taka stökk. Það hún fór aldrei inn í skeiðið, þá hefði hún bara getað tekið stökk og púslað skeiðinu seinna inn í prógrammið. Hann tekur hér skeið
það svona sama hér, það svona takturinn mætti vera örlítið betri, það fór ekki inn í mikinn tvítakt, hann var svona full hár inn í skeiðið sem að hjálpar henn allavega klárlega ekki að fara inn í þennan tvítakt sem við viljum fá. Og hér á stökki hraðinn fínn og hérna, en það svona mætti vera aðeins kvöldari yfirlína og mætti svona svífa betur og sleppa betur svona aftan og svífa betur og vera meiri þrítakt. En fín gangskipting niður í brokk og kemur hérna bara kraftmikið brokk og þetta svona það svona leiðir af sér að hún var full hár á stökkinu, að hún er ekki alveg að hérna fá yfirlínuna undir stjórn. Hún er svona, já, hann er svolítið mikið opinn í kverkina og hérna er aðeins að tuða í henni. Vantar svona hvelfinguna og myndi nota bakið betur til að teygja henni fram. En brokkið var að sjálfu sér fínt og það var hérna það var bara fínt svig og hérna og gangtegundin góð. Svona aðeins að kíkja. En þetta er bara, já, fínasta fet. Það er svona, þau eru bara róleg bæði og hérna hún er að hjálpa honum vel og þegar hún er að kíkja og hérna, þetta er bara, er alltaf að batna hérna það sem líður á og það er bara verið að hérna bara komið alveg virkilega fínt fett hérna inn í lokinn. Það var svona kannski örlítið lengi inn í það. Hoppa, sí. Takk fyrir þetta, Lilja og Bensi. Þetta eru lifandi verur. Þá næst í braut hún Steinunn Lilja Guðnadóttir. En einkunni fyrir Lilju og Bensi eru 3,8, 3,4, 3,6, 4,4 og 4,3 gera 3,90. Já, þá er hún Steinunn Lilja Guðnadóttir næst í braut. Hún er Sleipnisfélagi og setur hamingju frá Þúfi í Landeyjum 10 vetra rauð blesótta undan Sólóni frá Skáney og Þrúði frá Þúfi í Landeyjum. Steinunn keppir fyrir Hjarðartún. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Það er búið að vera svona leiðilega mikill munur á milli dómara. Það er hérna, það er einn knappur í braut en það eru náttúrulega verið að taka misjafnlega á skeiði. Á þessari sýningu þá fær hún frá 3,4 upp í 4,4 og hérna það er bara of mikið. Við viljum ætlast meira til að dómararnir séu sammála og hérna þeir geta gluggað í leiðara. En hér er hún mættur í braut og það er bara kraftmikið tölt. Og hérna, já, bara virkilega flott, bara góður taktur og hérna, og fótabörður og bara vel riðið, situr vel og hérna, já, mér fannst þetta flott. Kraftur í þessari sýningu og hérna, fer bara inn í þetta flotta brokk. Þetta er stint brokk og hestur kveldur og sáttur. Þetta er bara vel list hjá þeim. Það er hérna, þau greinilega ætla sér þetta og það er gaman að sjá bara að hún treystir hestunum sínum algjörlega og hérna og getur bara meirinn hessunni segi, þetta er hamingja frá Þúfu og hérna og þær eru greinilega vel stiltar. Þetta er 9 vetra meri, hún er búin að keppa svolítið og hérna bara með fínum árangri. Fer bara inn í þetta fína fett. Svona mætti vera svona eins og ég er búinn að tala í dag, það mætti vera svona meira framtak í því. Þetta er svona, hún er ekki að stika mikið en þær eru rólegar á því og hérna mér sýnist hún vita hvað er að fara að gerast næst. Svona komin aðeins inn í beygjuna og taldi hún sig vita að hún væri sennilega að fara inn í skeið. Já, mér datt það í hug. Já. Það er mikill kraftur í þessari sýningu og hérna og það er ríður þetta bara fallega og bara góður niðurhæng. Svona
kemur inn í seinni sprettinn. Það var svona full lítið stökk. Þetta var leiðilegt. Fær sennilega bara 0 fyrir þennan sprett og ég svona velti fyrir mér hvort það mætti ekki vera aðeins meiri tvítaktur í fyrir sprettinum en opaslega mikill kraftur og hérna þetta var svona, hún ætlaði að sé kannski full mikið í seinni sprettinum sem var það því að það var svona mikið los en það er virkilega fúlt út af að þær voru búin að gera þetta vel og klárast sýninguna sína bara á fínu stökki. Það er hérna það hefur verið gaman að sjá einkunnir að hún hefði náð 2 frábærum sprettum. Þá er næstur í braut Helgi Freyr Haraldsson og hún Birta frá Strönd 2. Og einkunnir fyrir Steinunni og Hamingju eru 5,1, 4,9, 5,1, 5,4 og 5,4 gera 5,20. Já, eins og ég sagði þá er hann Helgi Freyr Haraldsson næstur í braut. Hann er sörlafélagi og situr hana Birtu frá Strönd 2. Þetta var leiðilegt með Steinunni og Hamingju. Og Birta er 10 vetra gömul, brún skjótt undan Hákoni frá Ragnheiðarstöðum og Þöll frá Ólafsvík og Helgi keppir fyrir Bobcat. Vertu velkominn Helgi og gjörðu svo vel. En dómararnir eru greinilega að ná að stilla sig af. Það er meira samræmi hér komið. En hún var að fá 7 fyrir Tölt og var með hérna bara fínustu einkunni fyrir allt þeim að skeið. Það verður gaman að sjá þær leysa 2 góða spretti. En þá er næsti knapi mættur í braut. Þetta er hann Helgi Freyr. Hann situr hann að Birtu. Já. Byrjar á stökki. Það er ekkert mjög oft sem við sjáum það í 5-gásprógrammi. Það er alltaf gaman að sjá eitthvað nýtt. Bara fínasta stökk, hérna, já, bara fín. Já. Þetta var svona aðeins erfið niðurtaka kannski, en hérna, skilaði bara fínu skeiði, það svona var kannski smá fjórtaktur í hérna megin, svona sýndist mér að það er aðeins erfitt að horfa á því gegnum skjáinn og hérna svona, það er mikið framgripi í þessu rossi en í Birtu og þetta er riðað krafti og hérna það er svona örlar að svona smá styrleika í þessu tölti stokkar þó taglið vel og hérna þetta var kannski ekki svona dillandi mjúkt tölt þótt að það var kannski ekki hægt að segja sér bundið heldur. Já, hér er hann í svolítið vandræði með brokkið, hún er svona aðeins svona, já, rúlla upp á sikkuran fótinn, hann nær samt að leysa það vel en leið og hann lagar hægri hliðina þá fær hann bara vinstri hliðin í sig, það er svona aðeins erfitt að díla við það. Já, flott, færi yfirlínunin undir stjórn. Þetta var vel hugsað hjá honum. Hann hérna fann að hún var svolítið há og stoppaði bara og náði yfirlínunin undir stjórn og hérna leiðinni síðan að halda áfram. Vel leyst hjá honum. Þeir bara inn í ágætt fet. Það er svona, já, það er bara svona, bara meðalfett, bara fínt, stikar fínt og hérna, eins mætti kannski, má ekki vera lengri, hún er svona aðeins að setja Takk fyrir þetta, Helgi og Birta. Og opna sig svolítið í hver. Þá er næst í braut Elísabet Vaka Guðmundsdóttir. Vigdís Anna þar á eftir og þá Auður Karen.
Einkunnir fyrir Helga og Birtu. Eru 3,9, 3,6, 3,1, 2,9 og 3,6 gera 3,43. Þá hún Elísabet Vaka Guðmundsdóttir mætt, hún Geysisfélagi, situr Hljóm frá Bakkakoti, 16 vetra brúnan undan Ómi frá Kvistum og Hrund frá Hrappstöðum. Elísabet keppir fyrir Brekku Einhamar, vertu velkomin og gjörðu svo vel. Þá næsti knapi mættur í braut, þetta hún Elísabet Vaka Guðmundsdóttir og Hljómur frá Bakkakoti. Þetta 15 vetra hestur, búinn að keppa svolítið, þetta greinilega búinn að keppa bæði í flugskeiði og gæðingaskeiði og þetta lítur að vera mikið vakur hestur. Byrjar hér á tölti. Það svona kraftur í þessu, svona opnar aðeins munnin inn á milli en þetta yðar krafti og töltið takturinn fínn. Svona full snemma að hugsa inn í þessa gangskiptingu og hann svona hljópa aðeins inn í stökkið sem að gera þar að leiðum að þetta svona full hratt á stökki, hann mætti róa sig aðeins og hvíla aðeins betur í skrefunum og svona aðeins anda inn. Þarna var góð gangskipting. Já. Brokkið gott en þetta svona full mikill kraftur, hann svona byrja aðeins svona ójafn inn í en þegar hann fastur á takti þá er hann virkilega flottur. Mikill kraftur í þessu og fótaburður og stinning og svona inn á milli hann alveg frábær en hann það svona örlítil hnökra sem að kannski draga þau aðeins niður. Hrundinni fett. Sér að knapinn að hjálpa hesturinn virkilega vel og með svona grunar hann vill vera svona heldur djúpur á feti og hún nota taumsambandi í að hjálpa honum með það. Svona eru kannski full slakir taumandi, þeir mættu kannski svona ganga betur inn í taumsambandi og það myndi þar að leiðandi myndi sennilega stækka skrefin aðeins í leiðinni en maður sér að hún virkilega að reyna að hjálpa honum gegnum þetta og þetta bara, knapinn gerir þetta vel. Þetta skrefið mætti vera aðeins stærra. Já. Já, það mikill kraftur í þessu skeiði og já, þarna þurfti hann alveg bara að renna inn en vá. Já, góð daginn. Takk ykkur fyrir, Elísabet og Hljómur. Þessi seinni sprettur var alveg vígalegur þótt hún þurfti að renna honum. Þá verður hún Vigdís Anna næst í braut. En já, vígalegur klár. Þá Svandís Eidken og þá Ásdís Elma. Þetta greinlega mikill vekningur. Afsakið Auður Karin á eftir Vigdísi, þá Svandís, þá Ásdís. En já, þegar það rennsli þá fær hún ekki fulla einkunn fyrir skeið. Fyrir Elísabetu og Hljóm. Eru 5,4, 5,4, 5,6, 5,4 og 6,3 gera 5,47 og það þriðja sætið eins og Þá hún Vigdís Anna Hjaltadóttir mætt, hún Sleipnisfélagi, situr Hlíf frá Strandarhjáleigu, 17 vetra rauð stjörnótta, undan Hágangi frá Narfastöðum og Svölu frá Arnarhóli og Vigdís keppir fyrir Holtsmúla. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þau voru aðeins að taka á þeim á skeiði út af rennsli, sennilega myndi ég veðja á. En þá 9. knapi mættur í braut. Þetta hún Hlíf frá Strandarhjáleigu, 16 vetra meri. Byrja hér á tölti, það búið að keppa töluvert á þessu rossi, mikla keppnisreynslu. Bara áferðarfallegt tölt, takturinn viðunandi og hraðinn fínn. Það ekkert verið að fara fram úr neinu og þetta bara fallega riðið.
Svona við myndum kannski vilja sjá aðeins stærri skref og hérna það myndi teygja svona ögn betur á sér og hérna svona ganga betur í gegnum sig, myndi ég kannski segja. Við rennum inn í brokk. Það bara sama hér, þetta bara svona, já, bara fínt brokk. Það er ágætis taktur í þessu brokki og hérna áferðarfallegt brokk. Svona til að fara í hæstu hæðir þá mætti vera aðeins meiri sveifla og svona aðeins meiri kraftur í þessari sýningu. Það er svona, þetta er bara, já, þetta er virkilega smekklegt. Fer bara inn í ágætis stökk líka. Það er svona, mætti svona segja í gegnum alla sýninguna, það mætti svona vera aðeins meiri kraftur og hérna, en þær gera þetta fallega og fara vel. Já, hér ætlar hún greinilega inn í skeið. Já, góð niðurtaka. Þetta var svona, maður hefði alltaf aðeins á tilfinningunum og myndi rúlla upp á fótinn en hérna knappi náði að halda þið niðri og hérna og leysti það vel. Já, fínasta niðurtaka hér líka. Já, þetta er svona vantar aðeins meira svif og meiri tvítakt í þetta skeið. Það er svona, en útfærslan er prýðileg og hérna og það eru greinilega virkilega sáttar. Það eru hérna greinilega vinkonur. Það er búið að vera að keppa á enn í 150 metra skeiði og svona, þannig að það er búið að prófa ýmislegt. Síðan er það svona sama ég á feti, það er svona fremur framtakslítið fet, svona rétt nær í framfótaskrifi með afturlöpunum og hún tekur ekkert mjög stór skrif, þetta er bara meðal fet og hérna en reysingin er fín og hún hérna gengur í gegnum sig og klára hér sína sýningu. Takk ykkur fyrir Vigdís og Hlíf. Og þá er næst í braut Auður Karin Auðbjörnsdóttir og keppa. En einkunnir fyrir Vigdísi og Hlíf. Eru 4,9, 4,7, 5,0, 4,6 og 5,1. Það gera 4,87. Já, hún Auður er mætt, hún er léttiskona og situr kempu frá Íbishóli 12 vetra brúna undan Narra frá Vestri Leirárgörðum og Kleópötru frá Litlu Sandvík. Auður keppir fyrir Arnar Ellert Skúlason, vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þá er næsti knappi mættur í braut. Byrja hér eins og flestir á tölti. Þetta er hún kempa frá Íbishóli, þetta er 11 vetra meiri. Þetta er bara nokkuð áferðarfallegt tölt. Kannski mætti vera aðeins, ja, kemur þarna og svona það er að koma þarna svona meiri framtak í töltið og hún svona aðeins stækka skrifin. Fer hérna inn í stökk, fín gangskipting. Og hingað til er þetta bara fallega riðið hjá henni Auði. Þetta er bara gott stökk. Það er hérna, lyftir sér upp á framann og hérna, og sígur svolítið aftan. Og bara fallega riðið hjá henni, hún hérna nær að hjálpa meirinni vel. Og aftur hér góð gangskipting niðri brokk sem að skilar henni í bara mjög góðu brokki. Það er svif og hérna, og þetta er stint brokk. Hún er að nýta yfirlínuna vel og hérna
Já, bara fínasta brokk hér. Hér fer hún síðan inn í skeið. Hún var svona aðeins lengi að leggjast inn í skeiðið og hún var svolítið há inn í skeiðinu sem leiddi að því að það kom ekki mikill tvítaktur inn í það. Þarna er hún svolítið mikið há og var myndi ég halda svolítið sein inn í skeiðið aftur. Ég veit ekki alveg hvað það er ætla að gera í því. En já, mér fannst svona vanta aðeins stinnleika og svif í þetta skeið. En það er rosalega krefjandi að ætlast til að hross séu mjúk á tölti og gangi vel í gegnum sig og síðan tekur kannski 2 gangtetur inn á milli og þá ætlar í full ákvæmst að skeiða sem þá vera svif og stint. Þetta er virkilega krefjandi og þarf að vera með mjög gott 5-gangshross til að leysa svona verkefni, sérstaklega innandyra. Það er virkilega flókið verkefni. Hann fer bara inn í rólegt og gott fet. Það er framtaks mikið fet og stikar vel og hvílir vel í skrefunum og gengur vel gegnum sig og já, þetta er gott fet fyrir mína parta. Fyrir þetta Auður og keppa. Nú, ég hef eitthvað mismælt mig hérna áðan en Auður keppir fyrir Arma og Ellert Skúlason, þannig að það sé komist rétt til skila. Þá er næst í braut Svandís Eitken Sævarsdóttir og Vösk frá Dalbæ. Einkunnir fyrir Auði og Kempu eru 5,5, 4,6, 5,3, 4,9 og 5,2 gera 5,13. Það er komin hún Svandís Leiknisfélagi meðan að Vösk frá Dalbæ, 8 vetra rauð stjörnótta undan Gangster frá Árgerði og Skák frá Dalbæ. Svandís keppi fyrir Helgatún Hestaval. Vertu velkomin og gjörðu svo vel og ég ætla að biðja áhorfendur að halda kyrru fyrir í sætum og ekki klappa. Já, byrjar hér á skeiði, það er byrjar að krafti þessa sýningu. Það er svolítið gaman að sjá sýningar sem byrja á skeiði, það svona grípur auðvitað strax. Já, fallið niðurtaka, maður sá ekki mikið að þurfti að taka hann niður á skeið og það var kannski full snemma að byrja að hægja á. Ég áttaði mikið alveg á því í myndavélinni en hér fer hún inn í gangtegund sem er býsna erfið. Þetta er svolítið flatt stökk, hún lyftir sér ekki mikið upp og svífur þarlegandi ekki mikið. Við viljum hafa það svona aðeins herra framan og ná að setja afturpartin svolítið undir sig og svífa. En tekur síðan gangskiptingu inn í tölt. Já, inn í þetta fína tölt, það er bara viðunandi taktur. Hún mætti svona hvelfa sig aðeins betur, það er svona aðeins ósættið þarna á milli. Hún er að reyna að fá hana til að hvelfa yfirlínuna og lyfta bakinu. Það er að koma hérna. En bara fínasta tölt. Það er alvöru lag. Síðan svona mættu þær róa skrifið aðeins hér á feti. Það er svona spenna í þessu feti. Það er svona mætti aðeins bara anda inn og út. En hún reynir að hjálpa henni hér. Það er svona, já, eins og ég segi, þyrfti að vera meiri ró í þessu feti til að fara í hæstu hæðir. Það er að koma hérna, þetta er svona klassíst að þegar maður kemur inn í beygjuna þá er það bara að verða gott. Maður vill oft taka þessa einu langleið sem vantar upp á hérna feti til að negla það alveg. Tekur síðan hérna blokk.
inn í þetta bara fína brokk. Þetta bara viðeigandi svif og hérna já, notar bakið ágætlega, tegir fram og hérna, já, þetta bara fínasta brokk. Það lítið út á þetta að setja, það er svona engir taktvandamál sem ég sá. En náttúrulega til að fara í þá vera meiri steinleiki og sveifla á þeim, en þetta var bara vel leyst. Og Elliði. Og þá vantar okkur bara einkunnir. Þetta er glæsileg höll sem við fáum að keppa í á Sörla. Það er fyrsta sísón hér. Svandís og Vösk hafa hlotið 5,4, 4,5, 5,4, 5,0 og 5,9, gera 5,27. Það er 5. sætið eins og er. Þá er hún Ásdís Elma Ágústsdóttir, Mánafélagi mætt í braut meðan Elliða frá Hrísdal, 20 vetra Jarpan undan Rökkva frá Hárlaugstöðum og Mánadís frá Margrétarhofi. Og Ásdís keppir fyrir Grindjána, vertu velkomin og gjörðu svo vel. Hér er að muna 1,4 í mun á dómurum. Þetta er bara allt of mikið. Það er hérna alveg hægt að setja sig við það að Knapar er að leggja hér mikla vinnu í að þjálfa hestana og það munir svona gríðarlega miklu. Það er aðeins leiðilegt að sjá og hérna það þarf eitthvað að skoða þetta í liðinu sem að þeir fá á eftir. Það er hérna, þeir þarf eitthvað að ræða þetta saman. En á næstin Knapi klára hér fyrstu gangtegund, byrjar á brokki. Það eru búin að sjá alls konar útfærslur á sýningum í dag. Þetta er bara fínt brokk, það hérna, mætti náttúrulega hvelfa yfirlína betur og vera svona meira framtak í þessu brokki. Hérna inn í stökk og það er svona sama saga hér, það mætti hvelfa yfirlínan betur og nota afturpartinn betur til að lyfta herðunum upp og skila þar alveg leiðandi betra stökki. En hérna, já, þetta er bara meðal stökk, svona byrjar að labba þarna full mikið aftan, ganga aftan. Þetta er ekki svona þrítakta stökk eins og við erum að sækjast í. En hérna, þau eru sátt og hérna fer hérna inn í takk og tölt. Þetta er mjúkt tölt og hérna, já, kemur aðeins taktvandamál hérna, rúlar aðeins upp á fótinn, en hérna takturinn er almennt góður. Þetta er mjúkt og gott höld. Frábært að fara í reiðtúr á þessum hesti, hann er mikil mýkt í honum og hérna það er gott að setja þetta töld. Elli frá Hrísdal, þetta er 19 metra höfðingi. Hann keppt fyrst á þessum hesti sýnist mér árið 2015. Hann er komið slatta reynslu þessi klár. Hann er örugglega búinn að sjá nokkra keppnisvelli. En þetta er framtakslítið fett. Það vantar hér alla skreflengt og hérna, en hún er að hjálpa honum og er að hérna, Knapinn er að reyna að hjálpa hesti sínum og hérna hún bara ein gangtegund eftir. Já. Já. Tók hér fyrsta sprett, fer hérna inn í annan seinni sprettinn. Já, svona spurningamerki hvað þau gera. Sett spurningamerki hvað við takt og hvort hún hefði verið komin niður á skeiðinu og snemma. Það er svona, takk ykkur fyrir, Ásdís og Elliði. Á þessu skeiði. Þá er næstur í braut Ragnar Snær Viðarsson og Vigdís frá Bæ. Fyrir mína parta, en hérna
Þar á eftir kemur Sigrún Björk og þá Eva Kernesteð og svo eftir 20. knappa gerum við stutt hlé, þannig að það Unnur Erla sem síðust fyrir hlé og Viktor Óli fyrstur eftir hlé. En einkunnir fyrir Ásdísi og Elliða eru 4,4, 3,9, 3,6, 3,9 og 4,2 gera 4,0. Þá það næstur Ragnar Snær Viðarsson, Fáksfélagi og Vigdís frá Bæ. Og Vigdís 7 vetra gömul, undan Skaganum frá Skipaskaga og Þrift frá Hólum. Ragnar Snær keppir fyrir Kastalabrekku. Vertu velkominn Ragnar og gjörðu svo vel. Já, þá Raggi mættur í braut. Hann situr hann að Vigdísi frá Bæ. Þetta meiri á 7. vetri. Það ekki komið fram áður í keppni. Þetta greinlega stórt og mikið ross, sýnist mér. Skemmtilegur háls og virkilega skemmtilegur frampartur á þessari hrysu. Byrjar hér á góðu tölti. Þetta góðu taktur og hérna framhátt. Smá los þarna, en virkilega flott hérna á langliðunum. Þetta teikna sig skemmtilega upp og hérna skrefstærð og Raggi rýður þetta vel. Raunin í skeið. Já, ég held að þetta sleppi. Skilar hérna fínu spretti. Það seinni. Þannig niðurtakan betri. Skilar hérna bara flottum spretti. Þetta er tvítatt skeið og hérna það var svif í þessu og kraftur. Þetta var virkilega vel leist og hún tefði svo svolítið fram inn í það og hérna fyrir mínu parta var þetta bara virkilega vel leist hjá honum. Fer inn í bara fínt stökk. Þetta bara gott stökk. Það fínt svif í þessu og hún svona full framþung. Sérstaklega hér þegar hann byrjar að hugsa inn í brokkið. Hérna, já, og svona smá los, aðeins lengi að koma sér inn í svona góða takt sem hún núna. Sama hér aðeins taktandumál en hún góð hér á langliðunum. Þetta rosa á framtíðina. Þessi rissa á framtíðina fyrir sér. Þessi rissa sýnd með, já, hún með 8,60 í byggingu með 9,5 háls. Og bara virkilega flottan kynbótadóm. Hún hérna með 8,66 fyrir skaupulega. Það ekkert grín. Maður sér það svo sem líka vel. Þetta virkilega fallegt ross. Fer hérna inn í þetta góða fett. Þetta flott sýning hjá þeim. Mér fannst, já, allan fyrir mína parta var þetta bara vel leist. Það verður spennandi að sjá hvað þið fá fyrir þessa sýningu. Takk ykkur fyrir Ragnar og Vigdís. Og þá næst í braut hún Sigrún Björk Björnsdóttir og Elva frá Staðarhofi, afsakið. En einkunni fyrir Ragnar og Vigdísi. Eru 6,2, 5,8, 6,3, 6,4 og 6,4. Það gerir 6,30 og það fyrsta sætið eins og Já, þetta nú Sigrún komin, hún ljúfsfélagi, situr Elvu frá Staðarhofi, 11 vetra Mólátta, undan Óðni frá Eystra Fróðholti og Spes frá Ingólfshvoli. Sigrún keppir fyrir Arma Ellert Skúlason, vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já,
Raggi skýtur sér í fyrsta sæti með 6:30, frábært start fyrir þetta par. Fyrsta sýning hjá þeim og byrjar í 6:30, það virkilega vel gert. Úps. Já, þarna var hún hreinlega bara of sein niður á skeið, myndi ég segja. Fær þar leiðandi 0 fyrir þennan sprett. Svona, hún nær ekki að svona fá hana til að teygja sig inn í skeiði niðurtökunni. Hún verður allt á há, þannig að hún bara hreinlega getur ekki farið niður í skeið í þessari reysingu. Það er held ég bara ómögulegt, en byrjar á feti. Við erum búin að sjá nánast allar, ja, svo sem ekki allar, það eru heldur margar útfæðslur sem hægt að sýna, en tekur skeið og beint inn í fett. Það vantar svona ró inn í þetta fett og hún svona full stutt á fettinu, mætti lengi yfirlínum betur og það myndi sennilega skila í betra fetti. Mér sýnist vera fínasta fett í hryssunni, en hún bara of stutt í hálsinn til að geta gengið í gegnum sig og stikað vel á framann. Það eru svolítið ósætti í taumsamandi. Rossið treystir en ekki alveg. Þarna kemur tölt sem töluvert hliðstætt. Það svona vantar mýkt í þetta tölt fyrir mína parta, en já, það svona vantar aðeins, það nú að skána hérna. Þetta svolítið erfið sýning að taka skeið inn í fett og síðan beint inn í tölt. Svona, grunar að ef hún myndi nýta flæðið aðeins betur, geta sett hann upp í tölt og fengið hann mjúka og riðið þannig inn á völlin að það myndi hjálpa henni töluvert. En þau eru örugglega búin að pæla mikið í þessu. Fyrir inn í brokk. Já, þetta sennilega besta gándauðin sem við séð hjá þeim. Inn í stökk. Þetta bara fínasta stökk. Það bara fínt svif í þessu og það kveldi yfirlína og já, þetta var. Þakka ykkur fyrir, Sigrún og Elva. Þá næst í braut hún Eva Kjernested og hann Stormur. Nú þessi 5-gangur í boði Bros, Miðás og Miklholts. Og það veitingasala hérna frammi og hægt að fá hamborgara og súpu hér í hádeginu og ásamt öðru góðgæti. En einkunni fyrir Sigrúnu og Elvu eru 3,6, 3,5, 3,7, 3,4 og 3,8, gera 3,60. Þá næst, eins og ég sagði áðan, hún Eva Kjernested, hún fáksfélagi, situr Storm frá Hraunholti, 14 vetra brúnan. Og Stormur undan degi frá Þjóðólfssaga 1 og lyftingu frá Fljótshólum 2. Eva keppir fyrir Miðás Miklholt, vertu velkomin og gjörðu svo vel. Þá 15. knappi mættur í braut, þetta hún Eva Kjernested. Þetta knappi með virkilega mikla reynslu, keppnisreynslu og ætla að byrja hér á tölti. Eva reiðir ásliti í fjórgang hér daginn. Enda það í 4. sæti. Þetta 13 metra klár. Stormur frá Hraunholti. Þetta svona, vantar kannski aðeins mýkt í þetta tölt fyrir mína parta. Það svona örlítið í svona örlítið hliðstæður en hann
fínn fótaburður og reysingin fín en ég svona setja aðeins spurningamerki við takt. Fyrir inni bara ágætis brokk. Svona, þetta er ekki kraftmikið en þetta er bara riðið og öryggi og svona til að fara í þessar hæstu hæðir þá mætti og svona meiri stemningur í þessu brokki en Eva hjálpar hestunum vel og þau gera þetta bara vel saman. Stígur í brokki til að reyna að fá meira svif og stemningu, myndi ég halda. Þessi hestur er búinn að keppa svolítið, hann hefur farið í 6:40 í F1. Það er að vísu ekki með hana Evu. Fer hérna inn í gott fet. Það er mikið róður, svo það kannski svona velti fyrir mér hvort að ef það væri aðeins meira áframhugsun hvort það myndi stækka skrefum betur en þetta er gott fet. Það er hesturinn gengur vel í gegnum sig og stikar vel að framann og ups. Þetta er að taka hérna skeið. Þannig aðeins erfið niðurtaka. Inn í skeið. Þarna er töluvert mikill fjórtaktur þarna fyrir lokasprettinum og svona byrja að hægja fullsnemma á og sem að leiddi í því að hann fór inn í svolítið fjórtakt. Byrjar hér vel. Þessi sprettur var betri, finnst mér. Svona kláraði hann betur og hélt betur þessum tvítakt. Bara inn í þetta fína stökk. Svona, já, bara gengur þetta fínt. Þetta er bara ágætis stökk. Fínt svif og bara vel riðið hjá Evu. Hún bara kláraði þessa sýningu bara vel. Takk ykkur fyrir Eva og Stormur. Þá er hún Snæfríður Ásta næst í braut og hann Andvaki. Greinilega vinir. Þá Tinna María, þá Tristan Logi, Hrafnhildur Svava og lokum Unnur Erla og þá gerum við stutt hlé. Einkunnir fyrir Evu og Storm eru 5,1, 4,8, 4,0, 5,1 og 5,6 gera 5,0. Já, hún Snæfríður Ásta hún er Jónasdóttir, hún er félagi og situr Andvaka frá Áskoti. Andvaki er 8 vetra jarp skjóttur undan Atlasi frá Hjallanesi 1 og Báru frá Eystra Fróðholti. Snæfríður keppir fyrir Hjarðartún, vertu velkomin og gjörðu svo vel. Hér er aftur að muna 1,6 í einkunn frá dómurum. Ég svona velti fyrir mér af hverju þeir eru svona svakalega ósammála. Það er einn knapp í braut. Þeir eru með leiðara til að fara út frá og já, ég set mikið spurningamerki á þetta hvað það er búið að vera oft ofboðslega mikið ósamræmi. En þá var næsti knappi mættur í braut. Þetta er knappi númer 16 í rásröð, Snæfríður Ásta. Hann byrjar á tölti, þetta er bara áferðarfallið tölt. Það er ágætis taktur og kannski ekki mjög kraftmikið en bara fyrir inn í brokk. Þessi hefur fengið að vera með fjólublátt sjampó annarkvort í dag eða gær, sýnist mér. Þetta er vel baðað hross. Það er ekkert grín að vera með svona mikið hvítt skjótt hross. Þetta er yfirleitt mestu sóðarnir og maður er í marga daga að baða þetta. Þannig að greinilega unnið heimaunna að baða. Það er svona
takturinn á milli er góður en það er svona aðeins losara bragður á þessu samt. En gangtöndi brokk í hrossinu er per se er fín. Það er þetta los sem er að fara að draga það niður. Fer inn í bara gott fet. Framtaksmikið fet, þann stikar vel og fer vel yfir framfótaskrifin og gengur vel gegnum sig. Svona kraftmikið fett. Mér finnst svona fett allavega gott. Ég veit ekki, einmitt þegar ég er að hæla því svona. En hérna, virkilega skrefstórt og góður hrynjandi í þessu fetti. Þetta byrjar svo sennilega fyrir skeiði hérna. Svona var lengi inn í stökk og þegar hún ætlaði að fara að taka henni niður þá á fyrst bauðunum stökkið. Þetta var svona aðeins óöpilegt. Ég sennilega fær 0 fyrir þennan fyrir sprett. Já, þetta er svona, þetta var alltaf á leiðinni, þarna kemur þetta. Svona fyrir miðja langlið. Og svona aðeins losara bragur í byrjun. Fer hún hér inn í stökk. Þetta er ekki mikið svif, þetta er svolítið flatt stökk og hún gengur svolítið að aftan. Lagast hér í beygjunni. Já, og verður aftur svona aðeins beygjurnar hjálpa þessu hrossi mikið á stökki eða hann svona nær aðeins að svífa betur þar. Kemur betur taktur, betur fyrir taktur. Snæfríður og Andvaki. Þá er það Tinna María og Tinni sem eru næst í braut. Og einkunnir fyrir Snæfríði og Andvaka eru Fimmti dómari, ertu búinn að íta á alla takka? Nei, ertu að þessu. 3,8, 4,1, 3,9, 4,0 og 4,4, það gera 4,0. Já, næst er það Sleipnisfélagin Tinna María Elvarsdóttir og Tinni frá Laxdalshofi, 19 vetra brúnn. Tinni er undan arfi frá Ásmundarstöðum og Skrámu frá Kanastöðum og Tinna keppir fyrir Bobcat. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Og er þau Tinna María og Tinni komin í braut. Það er hérna skemmtilegt kombó. Þetta er mikill höfðingi, hann er mikla keppnisreynslu þessi hestur og sjálfsögðu knappinn líka. Hann er búinn að vera að keppa mikið með systir hennar Tinnu. En þau byrja hér á tölti. Já, takturinn er viðandi og hérna já, þetta er bara svona fínasta tölt. Það eru bara nokkuð sátt. Það er alltaf að batna hérna það sem líður á. Það er hérna næst inn í stökk. Stekkur vel aftan en svona mætti kannski lyfta sér aðeins betur upp að framan til að fara í þessa hæstu hæðir. En hérna, þetta er vel riðið, hún situr vel Tinna og næra að hjálpa honum bara ágætlega. Fín gangskipting hérna niðri brokk. Það er svona mætti vera aðeins meira framgrip í þessu brokki en fín stinning og bara fínasti taktur. Þetta er bara fallega riðið hjá henni. Svona mætti hann svona farin að draga heldur úr hraða hérna. En hérna kannski mátt klára brokksýningunum með allan tíman með framhugsun. Fyrir henni fett, byrjar hérna svolítið stuttur, aðeins djúpur, þetta
ná að teygja yfirlínuna aðeins betur og stækka skrefin. Maður sér hún að reyna að hjálpa honum en hérna, já, hann verður, hér hann bara kominn svona full mikið undir bita. Þá geta þau lent á leiðilegum eldvegg út af að gangtegundin í hestinum góð. En hérna, þetta að fara að stoppa þau að fara í törna sem þau myndu annars fá ef hann væri ekki svona djúpur. Byrja að hugsa líka þarna fullsnemma skeið. Stytti sig hérna. Já, fór inn á völlinn líka. Æjæ. Það sennilega fær... Ég veit, mér sýndist hann fara hérna aðeins inn á völlinn, ég veit ekki. Já, sama hér. Hún svona full mikið í taumunum á honum og hérna... Þar af leiðandi verður hann svolítið stuttur og hár og þá þetta svolítið bara eina leiðin út úr því verkefnið að stytta sig þegar hann orðinn svona svolítið fattur. Leiðilegt. Þetta fór. Takk ykkur fyrir Tinna og Tinni. Sýnisdómararnir, ég eitthvað að vera að ræða saman hann að það fara inn á völlinn. Þá það Tristan Logi Lavender sem næstur í braut. Það í dómarafundur. Aðeins að hingra með að hleypa Tristani í braut. Það smá fundur hjá dómurum. Dómarar búin að ræða málin. Spurning hvað þau gera. Mér sýndist að hún hafi gert ógilda sýningu en hvað veit ég allavega ekki dómari. Fyrir Tinnu og Tinna eru 3,7, 3,4. Ef að þið strákar í miðunni orðið til staðfesta. 3,7, 3,9 og 3,9 gera 3,77. Þá næstur Sleipnisfélaginn Tristan Logi Lavender, situr Eyrúnu frá Litlubrekku, 11 vetra Jarp Stjörnótta, Eyrún undan Pistli og Esjusól og þau eru bæði frá Litlubrekku og Tristan keppir fyrir Holtsmúla. Vertu velkominn og gjörðu svo vel. Þarna var ég ekki að tala rétt mál en ég hef eitthvað verið að bulla, það eru einhver skrítið sjónarhorn hérna. Dómararnir töldu þetta ekki að vera ógilda sýningu. Þá næsti krabi mættur í braut. Við byrjaði hér á 12. Þetta hann Tristan. Eyrún frá Litlubrekku. Þetta bara fínn viðeigandi taktur á 12. Svona aðeins stöku formgallar. Þetta bara ágætis stöld. Þannig byrjar þessa gangskiptingu full snemma. Já, þarna var hann svona frekar lengi inn í skeið. Hann var svona mikill losarbragur í byrjun. Já, betra hérna. Það svona það ekki mikið svif í þessu skeiði en útfærslan var fín. Við erum inn í fett. Já, fínt fett. Já, þarna þetta að koma. Hún var svona aðeins að leita að reisa hálsinn. Leðan hún byrjar að teygja henni fram og lyfta bakinu upp þá verður fettið töluvert betra. Það er greinlega gott fett í þessu rossi í hrysunni.
Reyna síðan upp í brokk. Svolítið losar bragður hér á fyrir langleiðinni. Stígur brokkið, það greinilega hjálpar mér inni. Það er gott brokk þarna, það er stint og fínt brokk þarna. Og var alveg tilbúin að fara niður að skeið þarna, sýnist mér. Þarna er þetta orðið svolítið bara fjórtætta stökk, það vantar svona svolítið svifi í þetta stökk, það var svona aðeins hlaupandi. Þau klára hér sína sýningu. Takk ykkur fyrir Tristan og Eyrún. Þá er næst hún Hrafnhildur Svava og hann Smeyrill og svo hún Unnur Erla og þetta eru síðustu knapparnir fyrir hlé. Einkunnir fyrir Tristan og Eyrúnu eru 4,8, 4,3, 4,6, 4,3 og 3,9 gera 4,40. Já, þá er hún Hrafnhildur Svava Sigurðardóttir næst. Hún er Sleipnisfélagi, situr hann Smyrill frá Vestra Stokkseyrarseli, 15 vetra Jarpan. Smyrill er undan Orra frá Þúfulandegjum og Rák frá Halldórsstöðum og Hrafnhildur keppir fyrir Husky Æsland. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. 19. knappi mættur í braut. Þetta er mikið keppnisreyndur hestur og par. Byrja hér á tölti. Það er fínasti taktur í þessu tölti. Það er svona mætti vera, það væri gaman að myndi sjá hann aðeins lyfta herðunum og svona ganga upp en taktur er góður og þau fara þetta tölt bara prýðilega. Góð gangskipting upp í stökk. Það var svona sama að það væri gaman að sjá ef þú myndi svona ganga upp í herðarnar og svona hreyfingarnar upp. Það er svona fullmikið bara fram. En þetta er fínt stökk. Það er eins og ég voru að tala um áðan, lyfta sér betur upp að framan. Fyrir hérna í brokk. Skiptingarnar hafa gengið vel, bara allar á réttum stað og fallega gangskiptingar. Þetta er svona meðal brokk, það er hérna svona stöku jafnvægisvandamál. En hérna, já, bara áferða fallegt. Þetta er tvítátta brokk og hérna þannig það eru svona jafnvægisvandamál í beygjunum sem eru kannski aðeins að fara að draga þau niður. Það er hérna vinsælt að taka skeiði fyrir fet. Það er hérna oft á tíðum hjálpað þeim að fara inn í svona betri tvítakt á skeiði. Það er hérna, það er allan að, já, það verður hjálpað mörgum. Þetta er svona klassískt 5-gangsprógram. Það eru töluvert margir sem ríða þessa uppstillingu enda síðan á skeiði. En þetta er bara gott fet. Það er ró yfir þessu og þau eru búin að sátt gegnum alla sýninguna og hérna þekkja hvort annað bara freka vel, sýnist mér. Hesturinn er bara rólegur og sáttur á feti. Fínasta fet. Undirbjörninn sig hér fyrir skeið. Já. Já, bara fínt fyrir sprettur. Það er hérna fer inn í bara fínasta tvítakt á skeiði. Svona
það væri gaman að sjá hana hleypa honum aðeins betur á stökki. Það er greinilega niðurtakan er til staðar og það væri svona gaman að sjá hérna svona uppröðun inn í skeiðið. Þannig að til að fara í þessar hæstöðir út af skeiðið er gott í klárnum. Og hérna niðurhængin góð og það var eina sem hægt að setja út á þetta var svona stökkið fullhægt en hérna þá næst hún Unnur Erla og Stillir og þau jafnframt á síðustu keppendur fyrir stutt hlé en einkunnir fyrir Hrafnhildi og Smyril eru 5,9, 5,9, 5,6, 5,9 og 6,0 gera 5,90 og það þriðja sætið eins og Þannig gott samræmi hjá Þarna kemur Unnur Erla Ívarsdóttir, situr Stilli frá Litlubrekku, 11 vetra Móláttan undan Stála frá Kjarri og Stillu frá Litlubrekku. Unnur Erla fáksfélagi en keppir fyrir Brekku Einhamar. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, það knapi númer 20 mættur braut. Svo Þurlaug segir áðan síðasti knapi fyrir örstutt hlé. Byrja hér á tölti. Það hérna viðandi taktur. Það hérna ég svona velti fyrir mér ef hún myndi hleypa honum svona aðeins hraðar. Hann ríður svona fullhægt hvort það myndi stækka skrefin og gera svona aðeins meir úr sér en reysingin góð og hérna hesturinn sáttur hjá henni. Stokkar tagli fínt og já, bara áferðarfallegt tölt. Fyrir henni í stökk. Þetta lyftir sér svona skemmtilega upp að framan. Hún byrjaði fullhægt en það hérna mér fannst stökkið batna þegar hún leyfði honum að fara aðeins hraðar. Svona byrjaði hann að svífa aðeins betur aftan og hérna já, þetta bara fínasta stökk. Það að taka hér skeið út frá því. Úps. Já, þarna hún að fara í vitlausan taum. Hún tekur í ytri tauminn þegar hesturinn á innra stökki. Það svona allan svona reynsla mín á skeiði betra að taka í maður ætlar að taka í annan tauminn að taka þá í innri tauminn. En seinni spretturinn gengur fínt. Hún fær að sjálfsögðu myndi ég halda 0 fyrir sprett. Fullt. Fyrir hér inn í fet, það svona, já, það svona sama og búið að ganga svona aðeins gegnum sýninguna, það mætti svona aðeins hugsa meira fram, hann orðinn svona full djúpur hjá henni og fer svona, kominn þarna bara undir bitan, svona mætti lengja sig aðeins, þetta fetið prýðisgott, svona, en þetta, hún lendir hér í eldvegg í miður. Hún mun ekki ná einhverjum sem hún ætti annars skilið. Hún lendir í eldvegg bara reiðfærni og samband, segi ég. Klárar ég á brakki, það svona já, svona tekur það með sér frá fetinu, hann svona full djúpur. Hann greinilega mikið mjúkur í hnakkabandinu og auðvelt með að hvelfa sig. Svona vantar aðeins meira svona framtak í þetta brokk. En Unnur leysir þetta vel, hún nær að hjálpa honum ágætlega. Klára hér sína sýningu. Þetta var 20. knapi og við ætlum að gera hér örstutt hlé eftir að búið að lesa upp einkunnir. Stillir. Og
við fáum einkunnir, förum svo aðeins við stöðuna og svo gerum við 10 mínútna hlé. En einkunnir fyrir Unni og Stilli eru 5,4,9, 4,0, 5,4,1, 4,1 og 5,7 ef að 5. dómari myndi staðfesta fyrir mig. Já, einhver leiðrétting. Leiðrétting hjá 5. dómara. Við hinkum augnablik. En eins og staðan núna þá þarf 5,0 til að komast í B-úrslit og þar Eva og Stormur og það þarf 5,47 til að komast í A-úrslit og þar sitja Elisabeth og Hljómur. En nú gerum við hlé til klukkan 20 mínútur í 1, 12:40. 12:40, já það smá leiðrétting, það 4,9, 4,0, 4,1, 4,1 og 4,1 gera 4,10 fyrir Unni og Stilli.
Þá voru að hefja keppni á ný. Það eru 17 knapar eftir, búnir með 20. Þannig að Viktor Óli er hér fyrstur í braut eftir hlé. Dómarar eru búin að taka sér stöðu hér inn á vellinum. Tilbúin undir seinni helming. Og Viktor Óli hann ekki þarna? Synda alltaf ekki, mót ekki úti. Það verður svaðalegt tótaburða mót. Þú færið ekki betra færi en þetta. Viktor Óli og Gyðja mega ríða í braut. Þannig hér í bænum, þetta vígarlegt. Glampandi sóllogn hérna í Hafnarfirðinum. Þarna koma þau. Gyðja er 7 vetra gömul, rauð tvístjörnótt að lit. Faðir hennar er Adrian frá Garðshorn á Þelamörk og móðir er Garún frá Skítbakka 3. Viktor Óli keppir fyrir hesti til Lækjarbrekku. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þá er fyrsti knappi eftir hlé mættur í braut. Hann ætlar að byrja þetta á skeiði. Hún er með hann. Það er svona spurning hvort hann hefði náð þessu. Ég gerði mig ekki alveg grein fyrir því, en fyrir inn í seinni sprettinn. Já, þessi betri. Það er fínn tvítáttur. Það mætti vera svona aðeins svif meira til að fara í hæstu hæðir, en útfærslan var fín og í þessu seinni spretti. Og hér er beint inn í stökk. Svona mætti hvelfa sig betur og vera aðeins svifmeiri til að fara í hæstu hæðir, en bara áferðarfallegt stökk, meðal stökk. Ég set kannski aðeins spurningamerki á takt hjá þeim. Hún er ekki svona mjög kveld í yfirlínunni og hann myndi sannlega hjálpa henni mikið til að ganga betur í gegnum sig að kvelja yfirlínu og nota maðurinn aðeins betur til að lyfta bakinu. Svona finnst það svona fremur hliðstæði þarna. Viktor situr ágætlega vel og þráð beinn og fara vel saman. Tekur bara brokk, þetta er bara áferðarfallegt brokk. Fín stemning og já, þetta er bara prýðilegt. Ég ætla að klára sína sýningu hér á fetti. Svona fremur framtakslítið fett. Meðal fett. Þau voru sátt gangandi gegnum sýninguna. Það er svona róleg á fettinu og árundur labba trufla hana. Frekar ósanngjarnt að það er mikil ferð í stúkunni eða einmitt þegar hann reiði framhjá. Það er leiðilegt fyrir hann. Dómararnir verða sannlega taka vorandi til þess. Kláraði sína sýningu. Takk fyrir þetta, Viktor og Gyðja. Þá er næstur í braut hann Ragnar Bjarki Sveinbjörnsson og Gillir. En einkunnir fyrir Viktor og Gyðju. Já, einkunnir fyrir Viktor og Gyðju eru 5,1, 4,1, 5,2, 5,6 og 4,9 gera 5,07.
Já, þarna kemur hann Ragnar Bjarki Sveinbjörnsson, sprettsfélagi, situr Gilli frá Oddgeirshólum, 9 vetra leirljós tvístjörnóttan, Gillir undan Draupni frá Stuðlum og Tíbrá frá Bár og keppir Ragnar fyrir Kastalabrekku. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þá hann Ragnar Bjarki mættur í braut, hún Gilli. Byrjar hér á bara kraftmiklu tölti. Þetta gott tölt, það mikil mýkt í þessu tölti og þeir fara hérna vel saman. Byrjar þessa sýningu að krafti. Þetta gott tölt. Kraftur í þessu að mætti til að fara í þessu hæsta, þeir mætti kannski vera aðeins meira sveifla á þeim og svona hérna ganga betur í gegnum upp í herðarnar og svona en þetta var bara virkilega áferðarfallegt tölt. Úps. Þarna svona var það ekki mikill tvítaktur þessari skeiðsýningu. Hann ég myndi nú, fyrir mína parta hann mjög nálægt tölti í þessari skeiðsýningu, báðum skeiðsprettum. Ég veit ekki hvað dómararnir, hvort að þeir séu sammála mér en hérna, já, svona, hann sleit ekki mikið skeið og það var ekki mikið sveif þessari skeiðsýningu. Fyrir henni fínt stökk, hann lyfti sér ágætlega upp að framan en svífur ekkert mikið aftan. Fyrir henni bara áferðarfallegt brokk. Viðandi taktur og hérna hesturinn sáttur í honum. Svona mætti vera meira svif og svona meiri sveifla til að fara í þessar hæstu tölur en hérna þetta bara fallega riðið hjá honum og leysir þetta ágætlega þeir leysa þetta saman. Í fett, mætti svona lengja sig aðeins betur, hann svona jaðra við að fara undir bita, sýnist mér, maður svona sér að kannski frekar illa úr þessu sjónarhorni, sér maður betur já, þetta alveg í lagi. Fínt fett, en ég myndi samt vilja sjá hann lengja yfirlínuna aðeins betur og svona, ég myndi allavega að halda að það myndi hjálpa honum, það fettið gott, hann hérna stikar vel og fer lifið framfótaskrifin og hérna þetta að koma. Ég svona sett spurningamarki með takt á skeiði, ég veit ekki hvað þá næst í braut, hún Kolbrún Sif og Pipar og það gaman að segja frá því að hérna frammi litla hestasjoppan komin með vörur, þannig að ég hvet ykkur til að kíkja á þær. En einkunnir fyrir Ragnar og Gilli eru 5,2, 4,4, 4,3, 5,9 og 5,1 gera 4,90. Já, þetta hún Kolbrún komin, hún Sindradóttir og Sörlafélagi, situr Pipar frá Ketilstöðum, 14 vetra bleikálóttan, undan Stála frá Kjarri og Djörfungu frá Ketilstöðum. Kolbrún keppi fyrir Helgadún Hestaval og vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þá var hún Kolbrún Sif mætti í braut. Hestur á 14. vetri. Byrjar hann á tölti. Þetta bara fínast tölt, það viðandi taktur. Hann hérna, já, bara fínasta mýkt í þessu tölti. Fyrir mína part ekkert út af það að setja. Fer þetta bara vel. Hesturinn sáttur í gegnum þessa töltsýningu og þau leysa þetta bara vel saman. Fer hér síðan inn í fett.
svona vantar kannski róina í þessa fettsýningu hjá þeim. Svona aðeins eins og haldi niður sér andanum og vona að þetta fari vel. En Kolbrún leysir þetta vel. Man sér að hún að reyna að hjálpa hestinum að róa sig en já, þetta svona meðal fett. Fyrir síðan inn í brokk. Svona sama sem maður segja hér á brokkjuna, svona vantar aðeins að nú að lagast hérna. Svona í byrjun vantar aðeins svona framtaki í brokkið, svona eins og á fettinu. En þetta bara verða fín hérna. Hesturinn kveldur og sáttur og hérna brokkið bara verða gott hérna. Það er fínt svif og þau gera þetta bara vel, leysa beygurnar vel og engin hnökrar. Fara hérna síðan inn í skeið. Til í niðurtaka. Já. Þetta var hörku sprettur. Já. Það er svaka kraftur í þessu skeiði. Heldur betur. Hann svona sá það ekki alveg nógu vel í myndavélinni í seinni sprettinum, hvort að hann væri svona aðeins fjórtaktari en sá fyrri út að fyrri var alveg frábær. Mikill kraftur og góð útfærsla. Enda hér á sína sýningu. Það var gaman að sjá hvað hann bæri fyrir þessa sýningu. Og Pipar. Þá er næst í braut Díana Ösp Káradóttir og hún Sunna. Og við fáum einkunnir. Og eitthvað sýnist mér breytast nú toppurinn við þetta, en Kolbrún og Pipar hafa hlotið 6,0, 6,0, 6,2, 6,1 og 6,0, gera 6,03 og það er þriðja sætið eins og er. Þá er hún Díana Ösp mætt, hún er Brimfaxafélagi, situr Sunnu frá Ytri Bæis á 1, 10 vetra gráa, undan Kjarki frá Skriðu og Drífu frá Ytri Bæis á 1. Díana keppir fyrir Grindjána. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, Kolbrún skýtur sér í þriðja sætið. 6,03. Ja, stytti sig hér strax í byrjun prógram. Það er fullt. Tekur sér tíma að undirbúa hérna seinni sprettin. Já, þarna tekst það. Það er tvítaktur í þessu skeiði, það er svona aðeins los. Fer hér síðan inn í tölt, það er svona hliðstæðarhreyfingin eldur þau aðeins inn í töltsýninguna. Þannig svona, þarna er þetta skána. Svona aðeins, svona svolítið lengi inn í töltið hérna eftir að taka skeiðið. Hún var miklum tvítakti í skeiðinu. Það er takturinn betri, þetta er svona bara meðaltölt, það er svona vantar aðeins kraftin í þetta til að fara í hæstu hæðir. En hérna þetta er bara fallega riðið og hesturinn er sáttur. Það er skrítið að vera ekki með aðal manni hérna með mér, að þurfa að ramba hérna einn í svona svaðalega langa tíma. Það er hérna ekki það, ég get talað endalaust og ég held að fólk sem þekki mig viti það, en hérna það er fínt að geta dreift álæginu samt líka. Fer hann enda síðan inn í fett. Það er svona, já,
þetta bara svona meðal fet, svona vantar svona, hann svona aðeins hliðstæð hreyfing í því. Svona tekur lappirnar svona framlappirnar svona full snemmu upp frá jörðinni. Verður svona hliðstæð svona hreyfing eins og við varum að tala um áðan. Sem vantar kannski aðeins bara framhugsun og myndi ýta henni aðeins betur fram. Það er spurning hvort það myndi lagast. Tekur hér síðan Brock. Fínasta Brock, það er hérna bara fínn taktur. Það er svona, þetta er ekki mjög kraftmikið hjá þeim, en hérna bara fallega riðið og hérna þau eru sátt saman. Það er Díana og Sunna. Þetta er meira á 10. vetri. Það er búið að keppa í 100 metra skeiði og fjórgangi. Já, það er bara búið að keppa í flest öllu greinum sem hægt er að keppa. Sýnist mér. Kláraði sína sýningu á stökki. Bara fínt stökk. Ekkert mjög mikið svif en hérna bara áfæra fallegt og hérna bara það er runnuð þetta prógram bara sáttar saman. Fyrir Díana og Sunna þá er hún Annika Hrund næst í braut og hann Hraunar. Einkunnir fyrir Díunu og Sunnu eru 3,6, 4,1, 3,6, 4,5 og 3,9 gera 3,87. Þá er næst í braut hún Annika Hrund Ómarsdóttir, sprettsfélagi. Hún situr Hraunar frá Hólaborg, 9 vetra Móalóttan. Hraunar er undan Blísvara frá Fremrahálsi og Dagrúnu frá Álfhólum. Annika keppir fyrir Holtsmúla, vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þá er hún Annika Hrund mætt í braut. Hún var eftirminnilega hér hérna í fjórgangnum á miklum gæðing, ungri rissu. Hún mætir hér meðan Hraunar, byrjar hérna að sína sýningu á tölti. Það er bara fínt tölt. Hesturinn sáttur og hérna þetta er bara riðið af tiltölulega miklum krafti. Hann er ekkert mjög skrefstór þessi hestur, hann er svona örlítið tíður en hérna þetta er bara fer ágætlega hjá þeim. Rúllar ég síðan inn í stökk. Svona, já, klókt hjá henni að ríða þetta aðeins hraðar og svona verður aðeins meira svif en það er ekkert mikið það. Hérna rúllar þetta bara nokkuð ljúft. Þetta er þetta klassíska umgangsprógram hingað til. Það er tölt, stökk og brokk. Brokkið er gott, þannig hérna taumsamandi er gott, það er gaman að sjá það. Hérna, það er mjúk taumönd og hérna það er svona aðeins losara bragur gegnum þessa beygju en góður hérna á langhliðunum. Fyrir hérna inn í fett. Þetta er El Clasico, þetta 5-gámsprógram. Þetta myndi halda að þetta væri vinsælasta prógram, uppstilling af prógrami sem ég riði. Þetta er svona, það er gott flæði í því og hjálpar með skeið og svona. Þetta er bara fínt fett, meðalfett, hann hérna stikar ágætlega og nær framfótaskrefinu og hérna svona verða aðeins svona taumarnir verða aðeins lausir hjá henni. Það svona vantar kannski við erum örlítið
betra taumsamband og svona fylgja hestinu betur. Undirbúið sig fyrir skeið, úps. Hann fær ekki alveg að teygja á sér en hérna þetta var kraftmikil fyrir sprettur. Hann er svona full stuttur og hann fær ekki alveg að svona teygja á sér inn í skeiðið, úps. Kemur þarna smá los. Svona væri gaman ef myndi treysta hann kannski aðeins betur og fá hann til að lengja sig inn í skeiðið. Setja hann inn í svona skeiðsnið og það myndi hjálpa hann líka með tvítaktiðin held ég. En þetta var kraftmikil útfærsla. Fyrir Agnika Hrund og Hraunar. Þá næst í braut Elva Rún Jónsdóttir og Móeiður. Já, þarna opnast hurðin og við fáum einkunnir. 5,9, 5,5, 5,6, 6,1 og 5,9 gera 5,80 og það 5. sætið eins og Skýtur sér í 5. sætið. Já, þá hún Elva Rún Jónsdóttir úr spretti næst og Móeiður frá Feti. Móeiður 10 vetra gömul, Mó og Lotta lit undan stála frá Kjarri og hvatningu frá Feti og Elva keppir fyrir Hjarðartún. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Það kemur reynslu mikill knapi og reynslu mikill hross. Ég veit ekki hvað þær hafa mikla reynslu að keppa saman en mér búin að fara hátt í 5 gang. Það hefðist að tala sem hvað Þorsteigi 6,70. Svona flottu bragur á þeim á tölti. Hún svona full opin í kverkina fyrir mína parta, mætti svona og svona hún svona aðeins heft í bakinu þar að leiðandi takturinn ekkert upp á 10. Hann ekki alveg dillandi mjög tölti en svona örlítill styrleiki. Það svona sé eitthvað smeyk við áhorfendur en það er svona glannarlegt hross, mikill fótaburður og svakalega lappalöng. Fótaátt hross. Tekur skeið. Já, bara fín útfærsla í þeim. Virkilega góð niðurtaka þarna. Það var mjög skemmtileg. Það er ekki mikið svif í skeiðinu sjálfu en útfærslan alveg frábær hér í seinni sprettinum. Mjög skemmtileg niðurtaka og rann skemmtileg inn í skeiðið. Hún bara fínt brokk, hún svona lendin aðeins orðin hærri. Hún svona þyrfti að lyfta sér aðeins betur upp í herðarnar aftur. En gengur þetta bara ágætlega. Svona nökrarlaus brokksýning. Þetta bara fínt stökk, það er bara fínt svif og hrissan kveld. Þetta er gott stökk. Svaðalega fóta á tross sýnist mér. Þetta er svolítið erfið gangskipting þarna. Hún var svona sein inn í feti, sýndist mér. Ég veit ekki hvort að dómararnir telja að þau þurfa að taka refsin eitthvað fyrir það en það geti svona leitt að einhverjum svona ósamræmi. Fyrir hann bara í meðalfet. Bara vantar svona örlitla ró til að fara til að verða mjög gott. Svona aðeins að flýta sér. Svona óstöðu taumsamband. En það er örugglega fínasta fett í merinni. Svona þær eru ekki alveg að hitta á það núna. Svona aðeins inn og út úr því. Úps. Fyrir Elva Rún og Móeiður. Þá
Þá næst inn á gólfið hún Glódís Líf Gunnarsdóttir og Hallsteinn frá Þjóðólfssaga 1. Já, þarna hún Glódís Líf komin meðan Hallsteinn frá Þjóðólfssaga 1, 14 vetra Móalottan, undan Sæ frá Bakkakoti og Hugsjón frá Húsavík. Glódís Líf mánafélagi en keppir fyrir Arma Ellert Skúlason. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, þá hún Glódís mætt í braut, situr hún Hallsteinn sinn, byrjar hérna bara fitnesssýning á tölti, bara tiltölulega kraftmikil sýning á tölti, hesturinn sáttur og þau fara þetta bara vel. Í hérna bara fína stökk, svona velti ég fyrir mér að hún myndi fara kannski aðeins hraðar, hvort það myndi ekki hjálpa honum svolítið með svif. Það erfitt að fara fyrir svona vekringa vera svona hægt á stökki en hérna hann lyfti sér býsna vel að framann og hérna og þetta er prýðisgott stökk. Stað, niður í brokk. Gengur brokki hérna bara fínt. Þau eru bara, þannig að það hefur gert þetta margoft. Svona skemmtilegt taumsamband og hérna svona mætti ganga betur fram til að hérna fara í þessar hæstu hæðir en þetta er bara virkilega áfærafallegt brokk og bara klára þetta bara vel. Dubbir sig hérna fyrir skeið. Já, þarna vantaði svona frá knapanum að hleypa honum aðeins betur á stökki. Svona var full hæg á stökki sem verður leiðandi að hann er svona full hár inn í skeiði eins og þarna. Og svona já, út af því að hann er svona hár þá nær hann ekki að slíta neitt svakalega mikið á skeiði. Hann er svona full nálægt tölti fyrir mína parta. Það var svona, ég velti fyrir mér myndi bara treysta honum aðeins betur og hérna leiða honum aðeins að lengja sig inn í skeiði hvort það myndi ekki koma betri taktur. En hérna inn í bara þetta frábæra fett. Mikil skrefstærð og hérna stikar hérna mjög vel. Róur svo gengur virkilega verið gegnum sig og hérna þetta er alveg frábært fett. Lítið út á það að setja. Takk ykkur fyrir. Þá næst inn á gólfið hún Hildur María Jóhannesdóttir og Hveragerður frá Brekku. Og einkunnir fyrir Glódísi og Hallsteinn. Og annar dómari myndi staðfesta. En já, þarna hún komin, Hildur María Jóhannesdóttir úr Jökli, situr Hveragerði frá Brekku, 8 vetra brúna sýnist mér. Og undan Örvari frá Gljúfri og Njálu frá Efstadal 2 og Hildur keppir fyrir Brekku Einhamar. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. En einkunni fyrir Glódísi og Hallsteinn eru 6,4, 4,9, 6,0, 6,4 og 6,1 gerir 6,17 og það er þriðja sætið eins og er. Já, byrjar hérna á skeiði, inn í bara góðan tvítakt, þetta er gott skeið, svona
Hún svona full framþung en hérna klárlega á góðu skeiði. Svona aðeins erfið niðurtaka og svona niður svona alltaf á leiðinni. Og það svona sama saga hér á Tölti, hann svona mætti lyfta sér aðeins betur upp í herðar. Hann svona full framþungur hérna, en takturinn góður og þau eru sátt og engin hnökrar í þessari sýningu og þarna. Og var hann aðeins spekkuð árunduna og þá svona lyfta sér aðeins upp og hún meirinn og gerði svona aðeins meira úr sér. Hérna bara fínt 3-takta stökk. Það er svona sama sagan í gegnum bara alla þessa sýningu. Hún þyrfti að reisa sig aðeins betur og lyfta herðunum svolítið betur. Það gerist hérna hjá órundum, þá verður hún svona aðeins að kíkja á það og verður svona skemmtilega lúkk á þeim. Þetta nökraleg sýning, svona mestu leyti. Fyrir utan þarna seinni sprettin á skeiði. Annars hefur þetta bara gengið vel hjá þeim. Þær klára hér sýningunum sína á feti. Rossi greinilega rólegt frísar er og svona aðeins kíkinn. Þetta ekki mjög skrefstórt fet en þetta er bara svona meðal fet. Svona mætti ganga betur fram og vantar svona aðeins áframöksun í þetta. Svona oft á tíðum gerist þetta á fetið þar sem það svona vilja hestarnir róa sig en gleyma að þetta að ganga líka fram. Maður sér að risan er greinilega aðeins smekinn inni og ég held að knappinn leysi þetta bara vel. Takk ykkur fyrir, Hildur María og Hveragerður. Og þá hún Tara Lovísa næst meðan hlekk. En einkunnir fyrir Hildi og Hveragerður 4,4, 4,4, 4,8, 4,7 og 4,8 gera 4,63. Já, dómarnir bara sammála með þetta. Já, hún Tara Lovísa Karlsdóttir og Harðarfélagi og situr hlekk frá Saurbæ sem að 17 vetra gamall, bleikáláttur að lit. Þarna koma þau, Tara og Hlekkur, en faðir Hlekks þeir frá Prestbæ og móðirinn Jóla frá Miðsitju. Tara keppir fyrir Husky Iceland réttverk. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Sara Dís ætlar svo að vera tilbúin, þá Ída Mekkin og þá Júlía Björg. Hérna mikið keppnisreyndur hestur mættur í braut. Ég held að þetta sé þeirra fyrsta mót saman. Það lúkk á þeim hérna á Tölti. Byrjaði bara flotta Töltsýningu. Já, þetta bara hann svona lendir örlítill svona örlítill styrleiki svona inn á milli og svona leysir sér aðeins en svona gangandi gegnum þessa Töltsýningu og var þetta bara býsna gott. Fer hér inn í skeið
Já, hann tekur á því hérna á skeiði. Niður taka bara prýðileg og hérna og skila bara góðum skeiðspretti. Æjæjæj. Það kom ekki mikið stökk fyrir seinni skeiðsprettin og hérna en kom samt síðan þarna los inn í sprettinu sjálfum. Það hún orðin svolítið mikið svona langur hjá henni. Þyrfti að ná að safna henni svolítið saman og reisa hann svolítið. Hún svona aðeins framþungur. Svona ekki mikið svif þessu stökki. Farin að vera svona fullt nálægt skeið aftur. Inni hérna bara nokkuð fínt brokk. Svona samansagan hér, hann mætti svona kvelva sig betur og hérna hann svona aðeins langur hjá henni. En hérna brokkið gott, það er stint og það er ágætt svif í þessu. Það er svona eina sem mætti sitt út af, hann myndi svona kvelva sig aðeins betur og lyfta bækina aðeins upp. Það er svona, maður sér það svolítið þegar hún hægja niður í fet og fer hann strax inn í tölti. Það er svona, getur verið, það er sama sem merki það að hann er svona kominn aðeins á framhlutan. Og þar leiðandi gangskiptingin í fet orðin töluvert sein. Og hún fær sannlega eitthvað frádrátt fyrir það sem fúlt út að fetið frábært í þessum hesti. Hún að sýna það bara leðilegt með útfærsluna í seinni sprettinum hún hafði ekki náð meira stökki. Mun sennilega draga hann niður og hérna en hérna virkilega skemmtilegir punktar í þessari sýningu og rétt hjá mér að það sem ég held að þetta er fyrsta prógram hjá þeim, þá þetta bara virkilega efnilegt. Og þá næst í braut Sara Dís Snorradóttir og Kvistur frá Reykjavöllum. En einkunnir fyrir Töru og Hlekk eru 5,3, 5,1, 6,0, 5,3 og 6,1 gera 5,53 og það er 7. til 8. sætið eins og Þá hún næst Sara Dís Snorradóttir, hún sörlafélagi og situr Kvist frá Reykjavöllum. Kvistur 17 vetra gamall, rauður að lit, undan tindi frá Varmalæk og hríslu frá Sauðárkróki. Sara keppir fyrir Miðás Miklholt. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Ída Mekkin ætlar svo að vera tilbúin, þá Júlía Björg og þá Guðný Dís. Já, þá par sem hefur gert það gott. Mætt Sara og Kvistur. Byrja virkilega skemmtilegur á tölti. Mýkt í þessu og hérna skemmtileg reysing. Þetta heima fólk hérna. Mér finnst það mannafélagi Sörla. Mér finnst það skemmtilegur hérna á tölti. Svona kom aðeins orku mér inn á. Svona aðeins frá hann dvína hérna á seinni langleiðinni, fannst mér. En mjög gott tölt aftur á móti. Fyrir inn í hérna stökk. Það svona næra hjálpa hann með beyguna, hann var svona aðeins flatur til að byrja með. Næra að taka hann svona til sín hérna í beygunni. Skilar hann hérna betra stökki á seinni langleiðinni. Gaman að sjá hvernig hún náði að hjálpa honum með þetta. Vinni hérna brokk. Þetta fallega riði hjá henni, Söru. Hestur fer vel. Rennur hérna brokki bara vel. Hann kveldur og sáttur. Það engin hnökrar og hérna hann bara lúkka á sig á þeim.
strax inn í hérna bara gott fett. Þetta mikið keppnisyfirleitur hestur, þannig að maður sér það langar leiðir að hann veit alveg hvað hann á að gera. Inn í bara mjög gott fett. Stikar vel og hérna, hann sáttur og gengur vel í gegnum sig og stórt og mikið fett. Hann fara að hugsa skeiðsýninguna sína. Hestur sáttur hjá henni. Já. Þetta flottur sprettur, vel útvært hjá henni, góður niðurtaka. Kraftmikil niðurtaka líka, maður sér það að hann gefur inn í skeiðið sjá þið. Tegir á sér og fer inn í skemmtilegt skeiðsnið. Þetta er vel gert hjá þeim og hérna virkilega vel riðið hjá henni. Takk fyrir þetta Sara og Kvistur. Og þá næst í braut hún skemmtileg útfærsla af skeiði. Þetta svona eins og maður vill sjá að þeir gefa inn í skeiði. Það er mikið geðamerki. Við eigum eftir að fá einkunnir. En það eru komnar 6,6, 6,2, 6,6, 6,6 og 6,4. Gera 6,53 og það er toppsætið eins og Sara fyrir hérna í nokkuð. Þá næst í braut hún Ida Mekkin Hlynsdóttir. Hún Hornstyrðingur, setur Brák frá Lækjarbrekku 2, 14 vetra Brúna, undan Glæsi frá Lækjarbrekku 2 og Baun frá Kúskerpi. Ida Mekkin keppi fyrir Hestvit, Lækjarbrekku, verður velkomin og gjörðu svo vel. Júlía Björg ætlar þá að vera tilbúin, þá Guðný Dís og þá Sigur Björg. Þá var hún Ida Mekkin komin braut. Og hún Brák frá Lækjarbrekku. Hún með svolítið keppnisreynslu þetta hross. Byrjaði hér á tölti. Það svona vantar örlitla mýkt í þessa töltsýningu. Hún svona aðeins styrð í spjaldi og hérna hleypir ekki hreyfingun alveg í gegnum sig. Skánar hérna á seinni langliðinni. Hún fengi að ganga hérna ring. Góð gangskipting upp í stökk. Svona ekki saumikið, það er svona fremur flatt en hérna bara áferðarfallegt og hérna meðal stökk. Til að fara í hæstu veðri þá þyrfti að vera svona aðeins meira svif og þyrfti að lykta sér betur upp á framan. Og svona spurning om til hleypinni aðeins, svona gefa henni aðeins pláss og leyfa henni að fara ögnhraðar hvort það myndi koma aðeins meira svif. Fyrir hérna er bara fínt brokk. Það er svona fremur skrefstutt en hérna taktfast. Gengur þetta bara fínt, rúlla beygurnar vel og hérna Ida situr vel og hérna leysir þetta verkefni bara prýðilega. Já, það þyrfti svona meira svif og framgrip til að fara í þessar hæstu hæðir sem við erum alltaf að stefna á. En þær eru sáttar saman og hreysan er róleg hjá henni og hérna það er gaman að sjá það. Við erum hérna bara inn í meðal gott fett. Svona sama hér á brokki að svona mætti vera framtaksmeira og taka stærri skref. En hérna já, bara meðal gott fett.
Það var bara 1 gangtegund eftir. Það er skeið. Bríðiskór niðurtaka. Það er hérna, það er ágættu tvítattur í skeið en það vantar svona svif. En hérna útvarslan er góð og hérna það er kraftur í þessu. Þetta er hérna bara, já, fallega leist. Hérna, fallega riði. Ídamekkin og Brák frá Lækjarbrekku. En þá í næst í braut er hún Júlía Björg Kabay Knudsen og hún Snotra. Og við ætlum að fyrst að fá einkunnir fyrir Ídu og Brák og þær hafa hlotið 5,5, 4,8, 5,4, 5,3 og 5,4 gera 5,37. Og dómar almennt sáttur með þetta. Þá er komin hún Júlía Björg Kabay Knudsen, hún er Sörlafélagi, situr Snotru frá Litladal, 8 vetra Móalotta, undan Sægrími frá Bergi og Kötlu frá Litladal og Júlía keppi fyrir Bobcat. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Og Júlía mætti braut og er að fara að hefja sína sýningu. Hún er eitthvað eins brasi hérna í byrjun. Já, hún tekur aðeins það með sér inn í sýninguna. Og greinilega aðeins erfitt með beygjurnar. Styrnar svona frekar mikið hérna í beyjunum og svona leiðir svolítið inn á langhliðina. Svona skánar það sem líður inn á langhliðina en leiður hún komin í beyjun aftur þá svona stífnaði hún aftur. Gera það aftur hér. Tekur hérna brokk. Gangskipting á réttum stað og reynir hérna bara spynnu gott brokk. Líður greinilega hérna betur í beyjunum á brokki, leysir þær vel. Það er ágætt stinning í þessu brokki og hérna og þau eru sátt saman. Þetta er knappi númer 32 af 37, þannig að þetta fer að klárast hjá okkur. Meðal stökk, hún mætti svona lyfta sig betur upp á framan og svífa betur en hérna upp og sí. Já. Svona örlaði aðeins í fjórtakt í þessari fyrir sprett. Svona sama saga er í seinni, hann svona byrjar í svona ágætu tvítaktin síðan svona leið hann fyrir að nálgast beyjuna þá var hún komin svolítið nálægt fjórtakti svona fyrir mína parta. Fyrir hérna brenni svona tegju gott fett. Þetta er góð gangtegund hérna, fett. Stikar vel og gengur vel í gegnum sig. Kláraðir sína sýningu. Takk fyrir þetta Júlía og Snotra. Nú er mér langar að koma að þeim tilmælum til áhorfenda að vinsamlegast halda kyrru fyrir á meðan sýningu stendur og þá sérstaklega í stúkunni. Kannski sögsir hérna efst uppi en alveg í stúkunni að það sé ekki verið á ferðinni þegar hestur er í braut og alls ekki þegar hann er á langhliðinni nær áhorfendum.
En við ætlum að fá einkunnir fyrir Júlíu og Snotru 5,7, 5,1, 5,0, 5,6 og 4,5 gera 5,23. Þá hún mætt Guðný Dís Jónsdóttir úr spretti, situr Erlu frá feti, 9 vetra brúna, undan Mávi frá Kjarri og Þerney frá feti, keppir fyrir Hjarðartún, vertu velkomin og gjörðu svo vel. Það voru Guðný mætt í braut, hún Erlu. Byrjar á kraftmikill sýningu á tölti. Það svona skemmtilegt snið á hreysunni. Ríður þetta bara krafti. Styrna aðeins upp í beginni en skánar hérna strax og hún kemur út á langleiðina. Ætlar hérna inn í skeið. Á, góð niðurtaka hjá henni. Æ! Kom svolítið losa þarna fyrir miðjan sprett. Þessi niðurtaka aðeins erfiðari. Það kraftur í þessu skeiði samt. Og svona kannski aðeins sein í seinni sprettinum og svona smá losi fyrir en hérna mikill kraftur og niðurtakunni fyrir alveg frábær. Hérna bara einu fínt stökk. Góð gangskipting niður í brokk. Svona ekki mikið svif í þessu brokki, en hérna hreysan sátt hjá henni og hérna og enn sem komið engin hnökrar. Maður sér að Guðný að hjálpa henni hérna, hann stígur brokki í beygjunni og hérna þarna svona farið að vanta aðeins framjöksun, svona komið aðeins hurði í hérna og verri hérna í mínus áttina. Fyrir hérna bara inn í fet, þetta svona, já, svona tekur framlappirnir fullsnemmu upp, það svona örðlara hliðstæði í þessu feti sem mætti hvíla lengur í framfótaskrifinu, svona rúllar svona fullsnemma yfir. Það verður gaman að sjá hann að negla 2 spretti og það er greinilega meirinn greinilega vökur og það verður gaman að Takk fyrir þetta Guðný Dís og Erla. Þá í næsti braut hún Sigurbjörg Helgadóttir og Vissa, þá Halldór Arún, þá Freyrik Snær og lokum Kamilla Dís. Þannig það aðeins farið að síga á seinni hlutan. Hér í þessum 5 gangi í meistaradeild ungmenna á toppræter. Í boði Bros, Miðás og Miklholts. Einhverjir fyrir Guðnýju og Erlu eru 5,6, 4,9, 4,9, 5,6 og 5,5 gera 5,53. Þá hún komin inn á gólfið, hún Sigurbjörg Helgadóttir Fáksfélagi, hún situr Vissu frá Jarðbrú, 16 vetra brúna, Vissa undan Blæ frá Torfunesi og Óvissu frá Jarðbrú og Sigurbjörg keppir fyrir Helgatún Hestaval. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Já, það er Sigurbjörg Helgadóttir og Vissa frá Jarðbrú mættar. Það eru búin að keppa töluvert mikið saman. Það farið í 6:30 í 5 gangi F1. Það er búin að keppi í dag. Byrjar hér sýningu sína á tölti. Skemmtilega röku. Ég myndi nú aldrei treysta mér að raka svona hross. Það myndi allavega ekki fara svona vel. Hvernig ætli fólk sé að gera þetta? Maður bara henda þessi tjattar og spyrja.
gengur þetta bara fína sýning á tölti. Hún var svona örlaði styrleika þegar hún kom inn á en það að lagast hérna, sérstaklega seinni langliðinni. Svona losaði bakið og byrjaði að hleypa hreyfinguna aðeins betur í gegnum sig. Situr hún inn í Brock, þarna hún að koma, byrjaði svona full á, hún að reyna að díla við hana. Hún að reyna að fá hana til að vinna með sér. Hún beygja hana að hjálpa þeim. Þyrfti að teygja henni betur fram og nota maðurinn til að lyfta bakinu upp. Og svona, þar að leiðandi þegar hún svona há þá verður Brockið svona full fjórtáttað. Það veði á komið skeið núna. Já, frábær niðurtaka og kraftmikið skeið að koma svona örlítið nökrar þarna fyrir miðjan sprett. Vonandi neglir hún seinni sprettin hérna. Já, önnur frábær niðurtaka. Það svona smá los í báðum sprettunum. Fyrir sprettun var töluvert kraftmeiri en seinni bara fín. En hérna frábæra niðurtökur, mikil sátt þarna á milli og hérna notaði sætið vel áður en hún fór í taumina. Það gaman að sjá svona niðurtökur þar sem að knapar byrja í sætinu og nota tauminn þar að leiðandi minna til að taka þau niður skeið. Láta þau vita með sætisábendingum fyrst. Nú bara hérna fínt stökk, það svona sama hér, hún þyrfti að hverfa þess aðeins betur. Fyrir henni fett, það svona sama, hún þyrfti að hverfa þess aðeins betur. Þetta svona gegnum gangandi alla sýninguna. Hún svona nægir ekki alveg að fá þess að kvölda yfirlínu sem okkur langar í. Hún svona aðeins að flýta sér líka. Svona þyrfti að hvíla betur í skrifunum og róa sig aðeins. Þarna kemur þetta í beginni. Þetta klassískt. Maður væri til í að taka eina langlið betur Sigurbjörg og Vissa. Og negla þetta fett. En næst í braut hún Halldóra Rún og Alda. Og við fáum einkunnir. Þarna hún komin, hún Halldóra Rún Gísladóttir, hún Brimfaxafélagi, situr Öldu frá flagveltu, 7 vetra jarp skjóta. Alda undan Hafsteini frá Vakurstöðum og Hemru frá flagveltu og Halldóra keppir fyrir Grindjána. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. En einkunni fyrir Sigurbjörg og Vissu eru 5,3, 5,1, 4,9, 5,3 og 5,1 gera 5,17. Já, þá fyrir að renna á annan enda. Það eru þar eftir. Þetta Halldóra Rún og Alda frá flagveltu. Þetta meiri á 7. vetri, það bara ungt hross, samt búin að keppa þessi fyrra, mætti með henni í meistaraldi ungmenna. Byrjar hér á tölti. Svona vantar aðeins mýkt í þetta tölt, hún frekar hliðstæð hérna á tölti. Þetta nálagt skeiði, þessi töltsýning. Kann heldur betur að meta þegar að knapar eða svona tíma að baða hrossið sín. Þessi alveg skenna hvíta að sjá í myndavélinni. Hérna í Brock. Það fínt Brock. Vantar aðeins sveiflu og svona hún myndi hverfa sig betur. Knapinn hjálpar henni ekki beygina. Fínasta Brock.
Tekur hérna bara við á góðu feti, eða svona meðalfett, hún frekar stutt stíg, vantar svona að lengja skrifin og svona ganga betur fram, marsera aðeins betur áfram. Merin róleg hjá henni og hérna á bara einn gangtegund eftir, það bara að láta allt flaka. Það eina vitið maður, já. Fer þarna ytra stökk, ég held að knappinn hafði ekki alveg gert sér grein fyrir því strax. Þannig var hún og sein það sama saga hér, hún svolítið sein á skeið. Þyrfti svona að ná að nota innri tauminn til að hjálpa sér. Hún var inn á stökki þarna að taka hana niður. Hérna, hún lærir að þessu. Takk ykkur fyrir Halldóra og Alda. Og þá komið að næst síðasta knapanum. Það að Friðrik Snær og hann Stormsker. En einhvernig fyrir Halldóru og Öldur 3,1, 3,1, 3,3, 3,4 og 3,8 gera 3,27. Næst braut Friðrik Snær Friðriksson úr Jökli. Hann situr Stormsker frá Stormi sem 7 vetra gamall og bleikálóttur að lit. Hann undan Dagfara frá Álfhólum og Eddu frá Egilsstaðabæ. Og Friðrik keppir fyrir Kastalabrekku. Þetta koma þeir, Friðrik Snær og Stormsker. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Frikarinn mættur í braut. Síðasti knapi hjá okkur í þessari forkeppni. Þetta hestur á 7. vetri, bara ungur klár. Samt búinn að keppa töluvert. Byrjaði hérna bara á fínasta tölti. Svona maður sér að hann að reyna að hjálpa honum að Friðrik, hann svona aðeins, hann mætti hverfa sig aðeins betur og tegja henni betur fram og lyfta sér aðeins upp í herðunum, en hérna gengur hérna bara tölti fínt. Hann og takturinn góður. Hérna inn í brokk. Fínt brokk, þetta hérna það svif í þessu og hesturinn kveldur og góður. Svolítið samsláttur hjá þeim. Það önnur skástaðin töluvert veik. Það töluvert samsláttur en hesturinn þrátt fyrir það bara nokkuð fínn á brokki. Það svona já. Núna vantar mig alveg Hafþór til að klára alla setningar fyrir mig. Þetta alveg hrikalegt að maður þarf að klára alla setningar og tala hérna út í eilíðina. Við erum það bara inn í fínt fett, bara meðal gott fett. Hann hérna stekar fínt og hesturinn rólegur og sáttur og kveldur og gengur vel í gegnum sig. Bara meðal skrefstór og hérna, það lítið út á þetta sitja. Friki gerir þetta vel. Þessi knapar komin með gríðarlega reynslu á keppni. Svona einn inn á þessar deildir hafa náttúrulega fleytt okkur svakalega áfram í reiðmennsku. Það með ná að safna fljótt í reynslubankan. Já. Fyrir svona aðeins hár inn í skeiðið en lengi síðan þegar hann tekur á því. Sýndist þetta bara vera ágætis sprettur í þeim. Já.
þarna, það svona, já, það var ekki mikið svif í þessum spretti þarna. Hann var svona fremur nálægt fjórtatti, en vonandi sleppur þetta. Svona, maður sér að hann nær að nota beygurna til að fá hestinn aftur til sín og kemur þar að leiðandi betra stökk hér á seinni langliðinni. Það er fróðlegt að sjá hvað Frikki fær við þessa sýningu. Ykkur fyrir sitt. Já, takk ykkur fyrir Friðrik og Stormsker. Þá er 1 knapi eftir í þessari forkeppni, það er Kamilla Dís Ívarsdóttir Samstedt og hún Vordís. Og við fáum einkunnir fyrir Friðrik og Stormsker 5,7, 5,9, 5,6, 6,0 og 5,9 gera 5,83 og það er 7. sætið eins og er. 5,83, þetta eru bjóðslit á Frikka. Já, þarna kemur hún Kamilla Dís, hún er fáksfélagi, situr Vordísi frá Vassenda, 12 vetra brúna. Vordís undan Ás frá Ármóti og Álfrúnu frá Reykjavík og keppir Kamilla fyrir Husky Iceland réttverk. Vertu velkomin og gjörðu svo vel. Þá er síðasti knapi mættur í braut, knapi nr. 37, þetta er hún Kamilla Dís, Vordísi. Þessi meiri hefur farið töluvert hátt í 5 gang, hún er meðal annars farið í 6,70 í F1. Byrjar hér bara á býsna góðu töldi. Það er hérna skemmtilega reist og hún með svona fallega frambart. En hérna, já, takturinn batnar alltaf hérna sem líður á prógrami. Svona stífnaði eins og sem eru búin að gera hérna aðeins í beigunum. Góð gangskipting upp í stökk. Já, þetta er bara fallega riðið hjá henni. Orðið svona aðeins löng hjá henni þarna. Hún var betur á fyrri langliðinni. Svona eldir hann aðeins inn í brokki. Hún þyrfti að ná að hvelfa hana aðeins betur. Þannig kemur aðeins los. Það væri skemmtilegt að sjá hana ná að hvelfa yfirlínuna svolítið þarna og hérna og svona aðeins fá hann að þarna að koma. Hún er svona, já, hún náði aldrei almennilega negla brokki og hún var alltaf svona aðeins. Gaman að sjá hvað hún fer strax bara inn í rólegt og gott fett. Meir en bara sátt hjá henni, það eru engir vandræði í taumsambandið eða neitt. Það er skemmtilegt taumsamband hérna á fetti, hún er að fylgja henni vel eftir og losnar aldrei þá. Þetta er vel riðið hjá henni. Hérna á fetti. Hún er ekkert að búa til neinar hreyfingar sjálf og fylgir meirinn bara vel og hrissa hann bara feta vel. Já, það var að skeið. Já, þetta er flugvakur drossmaður. Já, ok, slapp. Já. Það er ykkur... Það er búið að vera í svona gegnum gangandi svona í gegnum þetta keppni. Það var alltaf þarna los þarna fyrir miða langlið nær áhorfendum. Kamilla Dís og Vordís og þá er forkeppni lokið í 5 gangi í meistaradeild ungmenna og topprætir í boði Brosmið á svo Miklholts. Við höfum bara eftir að fá eitt sett af tölum. Og þær eru að koma hér. Kamilla og Vordís hafa lotið 6,1, 5,6, 6,0, 6,0 og 5,4 gera 5,8, 10 og 7. Og eftir 30 mínútur
förum við í B-úrslit klukkan 14:20 og þá eiga að mæta í 10. sæti Tara Lovísa og Hlekkur með 5,53 en hærri þegar allar 5 tölurnar eru teknar inn. Það eru báðar, Lilja Rún og Tara Lovísa báðar með 5,53 en þegar búið er að rekna allar 5 tölurnar er Tara með 5,56 og Lilja með 5,42. 9. sæti er Annika Hrund og Hraunar með 5,80. Í 8. sæti er Friðrik Snær og Stormsker með 5,83. Þá Kamila Dís og Vordís með 5,87 og Hrafnhildur Svava og Smyrill með 5,90. Þetta eru þeir knapar sem mæta í B-úrslit eftir 30 mínútur. Beint í A-úrslit fara Kolbrún Sif og Pipar með 6,03. 4. sæti Glódís Líf og Hallsteinn með 6,17. Fandís og Sproti í 3. sæti með 6,23. Ragnar Snær og Vigdís með 6,30 í öðru sæti og efst eftir forkeppnina er Sara Dís og Kvistur með 6,53. En eins og ég sagði, klukkan 14:20 mæta Hrafnhildur, Kamila, Friðrik, Annika Hrund og Tara í B-úrslit. Já, þá er forkeppnin lokið og við ætlum að taka smá pásu fyrir B-úrslitin og við sjáumst á. Íslenska móðir
Hugsaðu inniveggina þína og gefðu þeim smá lit. Slélagið, við höfum málað með Íslendingum síðan 1902. Hugsaðu inniveggina þína og gefðu þeim smá lit. Slippfélagið, við höfum málað með Íslendingum síðan 1902.
Hugsaðu inniveggina þína og gefðu þeim smá lit. Slippfélagið. Við höfum málað með Íslendingum síðan 1902. Réttan og þá ætla ég að biðja ykkur að fara út og koma inn aftur í réttri röð. Jæja, þá eru úrslitin að byrja hérna. Knapar að hitta upp hérna í höllinni En í þessi úrslit er að mæta Tara Lovísa, Annika Hrund, Friðrik, Kamila og Hrafnhildur. Og svo gerum við 10 mínútna hlé á milli úrslita og förum þá í A-úrslitin. Dómar er búinn að fara Það yfir málin. eins og áður, þá fer knapinn úr B-úrslitunum ekki upp í A-úrslitin. Þetta fer að byrja hérna. En klukkan er orðin 20 mínútur yfir 2, þannig að við fáum knapa í braut. Fyrsta kynnum við Töru Lovísu Karlsdóttur og Hlekk frá Saurbæ 17 metra bleikálottan, undan þeir frá Pressbæ og Njólu frá Miðsitju, keppir fyrir réttverk Husky Æsland og er merkt með rauðu. Þá kemur Annika Hrund Ómarsdóttir og Hraunar frá Hólaborg 9 metra mógólottur, undan Blísfara frá Fremrahálsi og Dagrúnu frá Álfhólum, keppir fyrir Holtsmúla og er merkt með gulu. Þá kemur Friðrik Snær Friðriksson og Stormsker frá Stormi 7 metra bleikálottur, undan Dagfara frá Álfhólum og Eddu frá Egilsstaðabæ, keppir fyrir Kastalabrekku, merktur með grænu. Þá kemur Kamila Dís Ívarsdóttir Samstedt og Vordís frá Vassenda 12 metra brún, undan Ás frá Ármóti og Álfrúnu frá Reykjavík, keppir fyrir réttverk Husky Æsland og er merkt með hvítu. Og þá er það Hrafnhildur Svava Sigurðardóttir og Smyrill frá Vestra Stokkseyrarseli 15 metra jarpur, undan Orra frá Þúfulandeyjum og Rák frá Halldórsstöðum, keppir fyrir réttverk Husky Æsland og er ómerkt. Og það er búið að loka hurðinni og þið eru öll komin inn og þið hefjið keppni á tölti, gjörið svo vel. Já, þá eru knapar komnir í dóm á tölti. Hérna Annika og Hraunar fara hérna bara nokkuð vel. Smyrill, það er svona minnir að hann hafi svona svipaður í forkeppninni, þyrfti að ganga svona aðeins betur upp í hefðarnar til að fara í þessar hæstu þæðir. Hérna er hún Kamila, sýnist mér, fer vel. Já, Hlekkur flottur hjá henni Töru. Vordís hérna bara mjög skemmtileg. Hérna er sá ungi hjá Frikka, 7 vetra klár á 7. vetri. Hann líst betur á hann hjá Anniku núna í úrslitunum heldur en forkeppnina. Hann er svona að mig minnir með stærri skref núna og svona gengur betur í gegnum sig.
Og þetta komið af tölti, þið megið hægja niður. Allir bara á frekar góðu tölti og það sem ég sá bara að halda kyrru fyrir, sérstaklega í stúkunni. En við lesum upp engunir, þið haldið áfram að feta. Tara og Hlekkur hljóta fyrir tölt 6,0, 6,0, 6,5, 5,0 og 5,5 gera 5,83. Annika Hrund og Hraunar, það 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,0 gera 6,50. Friðrik og Stormsker, það 5,5, 6,0, 6,0, 6,0 og 5,5 gerir 5,83. Kamila Dís og Vordís 6,5, 6,5, 6,0, 6,0 og 6,0 gera 6,17 og Hrafnhildur Svava og Smyrill hljóta 5,5 hjá öllum 5 dómurum gerir það 5,50. Þá ætlið þið að fara næst í brokk, gjörið þið svo vel. Já, mig grunaði þetta. Annika fór vel hérna á tölti og er efst með 6,50 en það eru komin á brokk. Fer líka vel hérna hjá Anniku á brokki, fer vel að stað. Skemmtilega sáttur og kveldur hjá henni hesturinn. Fínt brokk hérna hjá Töru, hann þyrfti að kvelva sig svona aðeins betur og nýta afturpartin betur, hann svona aðeins á framhlutanum. Sama sagaði hér meðan Smyrill, hann svona þyrfti að væri skemmtilegt að sjá að lyfta sér aðeins betur upp. Vordís hérna skemmtileg og Klárin og Frikka góður líka. Það svona það sem ég var að tala áðan, það hérna brokki fínt í honum Hlekk en hann þyrfti að kvelva sig og svona nýta afturpartin betur til að spyrna sér áfram. Ég ekki frá því að hann Hraunar sé bara betri núna á brokki líka í úrslitunum. Hlekkur hérna. Þetta tvítakta brokk og gangtíðin góð. Og þið megið hægja niður. Takk fyrir, þetta komið að brokki. Það voru allavega eitthvað svipað. En við getum nú alveg látið krakkana vita að þau sé að gera vel og þetta sé flott hjá þeim með smá klappi. Og eða ekki, hann Hlekkur kannski ekkert rosalega hrifinn af því. Förum bara varlega í það en það svo gaman að þau viti að þau sé að gera vel. Mikil vinna sem liggur að baki því að vera komin hingað. En við ætlum að fá engunir fyrir brokk, Tara og Hlekkur. 5,5, 6,0, 6,0, 6,0 og 6,0 gerir 6,0. Annika Hrund og Hraunar, 6,0 hjá öllum 5 dómurum, það gerir 6,0. Friðrik og Stormsker, 5,0, 5,5, 5,5, 5,0 og 5,5 gera 5,33. Kamila Dís og Vordís, 5,5, 6,0, 5,0, 5,5 og 5,5 gerir 5,50. Og Hrafnhildur og Smyrill, 5,5, 5,5, 5,5, 5,0 og 5,5 gerir 5,50. Þá fet næsta gangtegund og þið eruð komin í dóm, gjörið þið svo vel. Já, Annika leiðir enn eftir 12 brokk. Smyrill nokkuð góður hérna, rólegur og slagur. Gengur vel í gegnum sig og stikar býsna vel. Þetta svona aðallinn hjá Hlekk. Góður hérna feti. Gengur vel í gegnum sig og tekur stór skref. Frikki hérna bara á nokkuð góðu feti. Kveldi yfir lína og gengur vel í gegnum sig. Vordís, sama sagði ég, bara nokkuð góðu feti. Það er sleðilegt að við skulum hittast akkurat svona. Annika aðeins í felum hérna frá dómurum. Já, Smyrill bara hérna nokkuð góður. Slagur og sáttur og hérna gengur býsna vel í gegnum sig og hérna mætti vera, ég ætti að segja eitthvað, mætti stika aðeins betur fram og hugsa betur áfram. Halda svo bara áfram að feta.
meðan að við lesum upp einhvernir og förum í næsta atriði sem stökk. Ég ætla að biðja ykkur svo að vera ekki að stoppa. Við skulum bara halda vel áfram og halda áfram að feta. En Tara og Hlekkur hljóta fyrir fet 7,0, 7,0, 7,0, 7,5 og 7,0 gera 7,0. Annika og Hraunar 5,0, 5,5, 5,5, 5,0 og 5,5 gera 5,33. Friðrik og Stormsker 6,0, 6,5, 6,0, 6,5 og 6,5 gera 6,33. Kamilla Dís og Vordís 6,0, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,0 gerir 6,33. Hrafnhildur og Smyrill 6,0, 5,5, 5,0, 6,5 og 5,0 gera 5,50. Þá ætlum við að fara í stökk, gjörið svo vel. Já, Tara var afgerandi best á feti og er búin að skjóta sér hérna upp í fyrsta sæti. Leiðir hér fyrir stökk. Það er svona, hann þyrfti að lyfta sér betur upp í herðunum, hann Smyrill. Hann er svona orðinn aðeins framþungur. Hún var í vesinni og Annika sýnist mér. Þetta er nokkuð gott stökk samt hjá Smyrill, en hérna það væri svona gaman að sjá hann svona aðeins lyfta sér betur upp. Og hérna, það er svona sama saga hjá flestum. Frikki hérna nokkuð góður bara. Vordís fyrir hérna ágætlega, þyrfti að mætti hverfa sig aðeins betur en fínasta stökk. Og þetta er komið því megið hæja niður. Fannst engin afgerandi bestur á stökki? Þá ætla ég að biðja ykkur að safnast ekki það sem ég sá á skjánum. Í því horni sem að leiðir til þess á hvorri langleiðinni þið ætlið að leggja. Voruð þið eitthvað búin að ræða það? Eigum við að fá upp réttar hendur, langleiðin fjær áorvendum, rétt upp hönd. 1, 2. Það sjá, ert þú, já, langleiðin fjær, Tara? Já, það er 1, 2, 3. Þannig að þá er það langleiðin fjær, þannig að þá farið þið í hornið þarna austan. Sko hvaðan Friðrik er áttunum hérna. Frikki er ekki bara myndalegur. En einhvernir fyrir stökk. Áttunar og hreinu líka. Tara og Hlekkur 5,0, 6,0, 5,0, 6,0 og 5,0 gera 5,33. Annika Hrund og Hraunar 5,0, 5,0, 4,5, 4,0 og 5,0 gera 4,83. Friðrik og Stormsker 5,5, 6,0, 5,5, 5,5 og 5,5 gerir 5,50. Kamilla Dís og Vordís 6,0, 6,0, 5,5, 6,5 og 6,0 gerir 6,0. Og Hrafnhildur og Smyrill 5,5, 5,5, 5,5, 6,5 og 6,0 gera 5,67. Þá ætlum við að vinda okkur í skeiðið og Tara, gjörðu svo vel. Og eins og staðan er núna þá leiðir Kamilla, þá kemur Tara, þá Annika, þá Friðrik og lokum Hrafnhildur. Jæja, þá er það sem fyrir það er skeiðið. Gjörðu svo vel, þú mátt leggja stað í fyrsta sprett og Annika vera. Já, það er gaman að sjá Knapa leggja allt í þetta. Ekkert vera að læðast í kringum þetta, það er bara að setja fullan kraft og láta vaða. Tara byrjar hér. Já, gekk ekki núna. Við minnur hún að það verið upp á hægri í forkeppninni. Auðveldin er á skeið þar. Og Friðrik að vera tilbúinn. Og Annika og Hraunar. Já, það byrjar svona full snemma að taka niður. Kemur hérna skeið. Þetta er kraftmikið, en hérna það er, stytti sig þarna. En hérna það mætti vera svona aðeins skrefstæra og það mætti stækka skrefin á skeiði. Friðrik gjörðu svo vel og Kamilla að vera tilbúinn.
Og hann Friðrik. Já. Hann vakur klárinn. Já. Enda nást ekki. Og Kamilla gjörði svo vel og Hrafnhildur að vera tilbúin. Þetta er efnisklári í 5 gang hjá honum Friðrik. Það er svona það sem ég var að tala um á hann að þegar maður er að taka niður á skeið þá vil maður sjá svona hraða aukningu í niðurtökunni að þeir svona fari fram í skeiðið að maður sé ekki hægja á þeim. Þetta var býsna góð. Já. Já, kom svona eins og ætlaði að steytta sig en hún náði að koma hjá því. En hérna Og Hrafnhildur gjörði svo vel og Tara vera tilbúin í sprett númer 2. Já, flott niðurtaka. Úps. Nei. Það er aðeins krefjandi sennilega að vera að taka niður á skeið þarna hjá hurðinni. Förum við í umferð númer 2. Tara gjörði svo vel og Annika vera tilbúin. Þeir eru sennilega að leita út. Þeir eru að leggja í alveg hreina mínusátt. En meirihlutin vildi þessa lið og við áhorfendur græðum að því sem sitjum hér í höllinni og svörla. Nei, hún nær ekki 2 sprettum og hérna hún nær þá því miður ekki fullnaðar einhvern á skeiði. Annika Hrund gjörði svo vel og Friðrik að vera tilbúin. Þessi niðurtaka er betri, hún byrja samt alltaf full snemma sittast í hann og það vantaði kraft í þennan sprett segi ég. Hann var kraftmeiri Friðrik gjörði svo vel og Kamilla vera tilbúin. Sá fyrir spretturinn. Sali slagur hann Friggi. Hann er ekkert að láta þetta hækka þrýstinginn sko. Já. Já. Þetta er vel gert hjá honum, þetta er vel leyst. Hann er svona, Kamilla ennþá að læra sennilega, hann er bara ungur klár að vera með svona smurða niðurtökur, en þetta er efnilegt hjá þeim. Já. Já, það er svona, já, og þarna kom það. Það er svona sem að var að gerast í fyrir sprettinum. Og Hrafnhildur gjörði svo vel og Tara vera tilbúin í sprett númer 3. Kom sjá því þá, en ekki núna. Já. Flott. Áferðarfalleg útfærsla. Og Tara gjörði svo vel, við förum í umferð númer 3 og Annika vera tilbúin. Það var ekkert mjög kraftmikið. Það var að Tara. Já. Hún er í erfiðleikum með þetta vinstra stökk. Hún er bara upp á mótinni þegar hún reynir að sittast í hann. Þakka ykkur fyrir Tara og Hröngur. Annika Hrund gjörði svo vel og Friðrik að vera tilbúin. Nota svona innri tauminn til að hjálpa henni að taka niður á skeið. Hún svona fer mikið í báða taumana og þá hækkar hann bara á stökki. Það er svona grunar að það geti verið eina ástæðunum fyrir að hann vil ekki fara niður hjá henni. Já, þarna kom svolítið lítið stökk. Ég spyr
maður setur spurningamerki við því hvort að þetta hefði náð fyrir vegarenda stökki sem Takk ykkur fyrir Annika, Hrund og Raunar. Friðrik, gjörðu svo vel og Kamilla vera tilbúin. Frikki búinn að koma með 2 býsna góða spretti. Hann hlýtur að leggja allt í þennan þriðja og síðast sprett. Já. Hann ríður þetta krafti, strákurinn. Enda allir á stökki. Takk ykkur fyrir Friðrik og Stormsker. Kamilla, gjörðu svo vel og Hrafnhildur að vera tilbúin. Já, sleppt henni frá þér. Þarna leiði henni að lengja sig betur og hún fekk að taka á því. Meirinn. Takk ykkur fyrir Kamilla Dís og Vordís og Hrafnhildur, gjörðu svo vel. Það var að sé skeiðsbrauturinn. Já, fallið niðurtaka. Fínt skeið. Takk fyrir kærlega Hrafnhildur og Smyrill. Og þar með lauk þessum B-úrslitum í 5 gangi meistaradeild ungmenna og topprættir í boði Bros, Miðás og Mittholts. Nú kíkja dómarar á hross og búnað og við fáum einkunnir. Tara og Hlekkur hljóta 0 fyrir skeið hjá öll. Nú vantaði mig dómara afsakið hlé. Nú er ég aðeins og fljóta á mér. Þannig að við hingurum bara augnablik og svo verður verðlaunaafhending eftir úrslitin. Þá koma allir 10 knapparnir hér í eina verðlaunaafhendingu. En Tara, Lovísa og Hlekkur hljóta 0 fyrir skeið hjá öllum 5 dómurum. Annika, Hrund og Raunar hljóta 4,5, 4,5, 4,0, 5,0 og 5,0 gera 4,67. Friðrik og Stormsker hljóta 5,5, 6,0, 6,0, 5,5 og 6,5 gera 5,83. Kamilla Dís og Vordís hljóta 4,5, 5,0, 3,0, 3,0 og 5,0 gera 4,17 og Hrafnhildur Svava og Smyrill hljóta 6,0, 6,5, 5,5, 5,5 og 6,0 gera 5,83. Og þá ætla ég, þegar að dómarar hafa gefið grænt ljós, þá megið þið fara fram og koma svo aftur í verðlaunaafhendingu eftir A-úrslitin sem hefjast klukkan 14:50. Samkvæmt auglýstri dagskrá er 10 mínútna hlé núna á milli úrslita. En B-úrslitin hafa farið þannig að í 10. sæti er Tara, Lovísa og Hlekkur frá Saurbæ með 4,29. Þær eru jafnar í 8. til 9. sæti, Annika, Hrund og Raunar og Kamilla Dís og Vordís með 5,50. Það þarf að varpa hlutkest á eftir í verðlaunaafhendingunni upp á hvort verðlaunapeningin þær fá. Í 7. sæti með 5,62 er Hrafnhildur Svava og Smyrill frá Vestra-Stokkseyrarseli og sigurvegarinn er herramaðurinn í hópnum, Hans Friðrik Snær Friðriksson og Stormsker frá Stormi með 5,79. Strákurinn hafði þetta. Drengurinn. Þannig að við ætlum svo að fara, svo komum við aftur núna klukkan 14:50 með A-úrslitin. Skilaði 3 fínum skeiðsprettum. Lönduðunum sigri í B-úrslitum. Verður endar hér í 7. sæti. 5,79. Og skammt á eftir henni var hún Hrafnhildur. 5,62. Ég ætla að biðja dómara að uppfæra iPadin hjá sér fyrir A-úrslitin. Ekki að vera á blaði hjá ykkur.
Já, þá styttist í að áslitin fara að hefjast hérna hjá okkur. Það eru hérna, já, Ragnar eini strákurinn hérna í hópnum. Já, áslitunum líka. Veldig vígalegt. Hugsaðu um þína og gefðu þeim smá lit. Slippfélagið má Íslendingum síðan 1902. Það er ótrúlega skemmtileg höll hérna í Sörla. Það er svona skemmtilegt að sitja hérna og horfa á í stúkunni. Hún er svona öðruvísi heldur en í flestum öðrum höllum. Og þá eru 2 mínútur í að við hefjum áslitin og ég gerir ráð fyrir því að hann Atli dyravörðurinn okkar sé búinn að sjá til þess að allir séu rétt merktir með réttan lit. En í A-úrslitin er að mæta Kolbrún, Sif og Pipar, Glódís, Líf og Hallsteinn, Fanndís og Sproti, Ragnar Snær og Vigdís og Saradís og Kvistur. Saradís efst inn í þessi áslit með 6,53 eða ekki. 6,53, Ragnar í öðru 6,30. Fanndís og Sproti 6.23, Glódís 6.17 og Kolbrún 6.03, þannig að það er mjótt á munum hjá þeim. Þetta liggur ekki á mörgum komum, þessi munur, þannig að þetta eru jafnir hestar sem voru að etja kappi hérna í áslitunum. Það var gaman að sjá hvernig þetta fer hjá þeim. Knaparnir allt í þetta núna. Það er erfið parturinn búinn. Núna er bara gaman að fara inn og njóta og sína hvað maður er með vel þjálfaða hesta og gera sitt besta. Þá ætla ég að biðja til ritara og dómara að fá sér sæti á réttum stólum. Og við köllum A-úrslitaknapa í braut, fáum fyrsta í hús, hana Kolbrúnu Sif Sindradóttur og Pipar frá Ketilsstöðum, 14 vetra Bleikalottan, Stála frá Kerri og Djörfungur frá Ketilsstöðum, keppir fyrir Helgatún Hestaval og er merkt með rauðu. Kemur Kolbrún, þá kemur Glódís Líf Gunnarsdóttir og Hallsteinn frá Þjóðhólssaga 1, 14 vetra Móalóttur, undan Sæ frá Bakkakoti og Hugsjón frá Húsavík, keppir fyrir Arma Ellert Skúlason og er merkt með gulu. Þá fáum við Fanndísi Helgadóttur í hús á Sprota frá Vesturkoti, 12 vetra Brún Stjörnóttum, undan Álfarni frá Sigri Gegnishólum og Stelpu frá Meðalfelli, keppir fyrir Helgatún Hestaval og er merkt með grænu. Þá kemur Ragnar Snær Viðarsson og Vigdís frá Bæ,
7 vetra Jörp undan skaganum frá Skipaskaga og Þrift frá Hólum keppir fyrir Kastalabrekku, merktur með bláu. Og lokum það Sara Dís Snorradóttir og Kvistur frá Reykjavöllum, 17 vetra Rauður undan Tindi frá Varmalæk og Hríslu frá Sauðárkróki, keppir fyrir Miðás Mikkholt og merkt með hvítu. Þá lokum við hurðinni, það allt klárt niður á gólfi og við segjum gjörið svo vel, þið sýnið okkur tölt og þið eru komin í dóm. Já, þá þetta byrjað. Sara Dís hérna. Kolbrún. Fer vel inn á Söru, hann flottur. Vel uppstiltur. Minnir hann hafði nú verið aðeins reistar í fórkeppninni en hann fer svakalega vel. Það þessi fallega hrissa hjá Ragga. Svaðalegu frampartur á þessari hrissu. Fanndís var fyrst í braut í fórkeppninni, þannig að það spurning hvort að hún ná að sækja hérna. Hún búin að fá mikla hvíld. Fer vel hérna á glótsir, íður þetta krafti á góðu tölti. Svaðalega uppteiknaður hérna hjá henni Fanndísi. Svona að gapa inn á milli, það svona spurning taumsambandi. Það vígalegur hálsásir Rossi. Já, þetta komið af tölti, þið megið hægja niður og nú megið endilega dreifa ykkur aðeins betur á hringinn. Og við fáum einkunnir fyrir tölt. Svo höldum við áfram að feta. Einkunnir fyrir tölt, Kolbrún, Sif og Pipar hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 5,5 og 5,5 gera 6,17. Glódís, Líf og Hallsteinn, það er 7,0, 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,5 gera 6,50. Fanndís og Sproti hljóta 7,0, 6,0, 6,0, 7,0 og 7,0 gera 6,67. Ragnar Snær og Vigdís 7,0, 7,0, 7,0, 6,5 og 7,0 gerir 7,0 og Sara Dís og Kvistur 7,0, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,5 gerir 6,50. Þá ætlið þið að sýna okkur brokk, gjörið svo vel. Já, Raggi efstur eftir tölt. 7,0, Fanndís 6,60, síðan eru þarna stutt og eftir. Já, það vantar svona aðeins stinningin í brokki á Söru. Hallsteinn góður hérna í Glódísi. Svaðaleg yfirlína á þessum hesti hjá henni Fanndísi og hans Sproti. Pipar hérna nokkuð góður. Hallsteinn fer hérna bara mjög vel hjá henni Glódísi, hann stinnur og gott brokk. Fer vel hjá Ragga líka. Þessi háls að hjálpa henni alveg hrikalega. Hann gerir mikið fyrir hana. Það er svolítið svindl að vera með svona frambart. Það er bara, það lætur þetta líta hrikalega vel út. Sproti góður hjá henni Fanndísi. Skemmtilega teiknaður upp. Og þið megið hægja niður. Takk fyrir, þið megið hægja niður. Og næst ætlum við að fara í fetið, en þið ætlið að sjálfsögða lagabilin og hafa þau næstum óaðfinnanleg. Þetta eru reyndi krakkar, þau vita hvernig þetta fer fyrir sig. Og við fáum einkunnir fyrir brokk. Kolbrún og Pipar hljóta 5,5, 5,5, 6,0, 5,0 og 5,0 gera 5,33. Glódís, Líf og Hallsteinn hljóta 6,0, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,0 gera 6,33. Fanndís og Sproti hljóta 6,5, 7,0, 6,5, 7,0 og 7,5 gera 6,83. Ragnar Snær og Vigdís 6,0, 6,0, 5,5, 6,5 og 7,0 gera 6,17 og Sara Dís og Kvistur hljóta 5,5, 5,5, 6,0, 6,0 og 6,5 gerir 5,83. Þá ætlum við næst að fara í fet, gjörið svo vel, þið eruð komin í dóm. Fetar vel eftir Söru, við sáum hana í byrjun.
fínt fet hérna á Ragga. Hún er greinilega aðeins svona vakandi fyrir umhverfinu. Hún er bara ung hrissa. Hún þyrfti að svona róa aðeins skrefin, hún hjá Kolbrúnu, hann Pipar. Hallsteinn góður. Sproti sýnist mér góður líka. Já, hann svona hann tekur framlappirnar aðeins og snemmu upp. Er svona örlítið hleistæður. En Sara hérna á frábæru feti. Gengur vel í gegnum sig og hérna stikar vel. Sama hérna á Glódísi. Það er frábært fett. Gott taumsaband og hesturinn er virkur. Það eru mjög svipaðir fyrir mína parta. Þeir tveir. Kvistur og Hallsteinn. Hann Raggi er á svona meðalfeti. Hún er ekkert mjög skrefstór en ágætis fet.